פיין, אונז האלט מיר דא ביי רביעי, חמישי, ווי האלט מען? ווי? ניין, נישט רביעי, וואס זאגסטו רביעי? יא, ביסט געווען גערעכט, רביעי. so מ'האלט דא פסוק י ח אין פרק לג פון שמות. מ'האלט דא אינמיטן די שמועס, משה רבינו רעדט מיט די אייבערשטער, כדבר איש אל רעהו, פנים בפנים רעדט ער מיט די אייבערשטער, און מען דארף דא מאכן א קליינע שטיקעלע recap ווי מען האלט דא. ס'איז געווען א חטא העגל, די חטא העגל בעצם מצד כלל ישראל איז געווען הפרת ברית, so זיי האבן, משה רבינו איז ארויף אויפן ארויף אין הימל נעמען די לוחות, דאס דאס איז נאך מתן תורה, וואס אין מתן תורה איז געווען, מתן תורה האט די אייבערשטער בוחר געווען אין כלל ישראל, און גענומען כלל ישראל אלס א ממלכת כהנים וגוי קדוש, געווען א ריזיגע התגלות, און די אייבערשטער איז אראפגעקומען וירד השם על הר סיני, יעצט די התגלות האט געדארפט זיין א המשך דערפון, און יא דאס איז דאס איז די המשך, די המשך פון די התגלות איז משה רבינו ארויפגעגאנגען אויבן, און דארט האט אים די אייבערשטער געזאגט פרשת תרומה תצוה, און דאס איז ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, און דארט גייט זיין ונועדתי לך שם מעל הכפורת, און מען גייט ווייטער רעדן מיט כלל ישראל, און צו דעם איז צוקומען ויתן משה ככלותו האט אים געגעבן די צוויי לוחות, לוחות אבנים כתובים באצבע אלהים, מורא'דיגע לוחות, ס'איז געווען מעשה אלהים, די עצם לוחות, די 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 material פון די לוחות איז געווען א מעשה אלהים, די כתב איז געווען כתובים באצבע אלהים, ס'איז געווען א מורא'דיגע לוחות, און די לוחות איז געווען לוחות הברית, לוחות העדות, וואס אויף די לוחות און ארום די לוחות און צוליב די לוחות האט מען געווען אין פלאן צו בויען א משכן, א אוהל מועד, יא א אוהל מועד, און וואס איז געווען די משמעות פון די אוהל מועד? אז די אוהל מועד איז געווען א פלאץ ווי בעצם די אייבערשטער און כלל ישראל, אזוי ווי די פסוק שטייט שפעטער, די אוהל מועד השוכן איתו בתוך טומאתם, אז די אוהל מועד איז שוכן מיט כלל ישראל, די אוהל מועד גייט מיט כלל ישראל, און דאס איז געווען די תכלית פון פרשת תרומה תצוה, וואס דאס איז געווען וואס משה רבינו איז ארויף גלייך נאך מתן תורה, יעצט נישט נאר נאך מתן תורה, משה רבינו איז ארויף, ס'איז געווען פרשת משפטים אינצווישן, דאס דארף מען אויסרעדן, אינצווישן מתן תורה און משה רבינו ארויף איז געווען פרשת משפטים, און דארט איז געווען א מעמד הברית, און אין די מעמד הברית איז כלל ישראל האט זיך אונטערגענומען אז זיי האבן געזאגט נעשה ונשמע, מיט דעם איז געווען א כריתת ברית, משה רבינו שפריצט בלוט אויף די פאלק, און עס איז ארויף אויף די קליידער, מען האט שוין גערעדט לעצטע מאל דערפון, און די ברית איז געווען, און basically די ברית איז איז נאכדעם וואס מ'האט געמאכט א ברית, איז יעצט קען דער אייבערשטער קומען וואוינען צוזאמען מיט כלל ישראל און גיין צוזאמען מיט כלל ישראל, און געבן די תורה ווייטער, און דאס איז וואס משה רבינו איז געווען busy מיט פרשת תרומה תצוה האלב כי תשא, ביז ווי ער איז געווען גרייט אראפצוברענגען די לוחות, און די לוחות וואלט cemented די, יא, would have etched in stone די ברית, און ס'זאל זיין א משכן איז געווען געוואלדיג. דערווייל האט כלל ישראל געמאכט א עגל, געמאכט א עגל האבן זיי violated די ברית, אויב זיי האבן violated די ברית איז בעצם די אייבערשטער געוואלט פטור ווערן פון כלל ישראל מכל וכל, משה רבינו געפועלט אז נישט, אבער אזוי ווייט יא, אז די לוחות, כתובים באצבע אלהים, די גרויסע הייליגע געוואלדיגע לוחות, האט ער אראפגעווארפן, צובראכן, ס'נישט דא קיין point פאר די לוחות, מיט די לוחות איז נישט דא קיין ברית, ס'איז נישט דא קיין ברית, נישט דא קיין משכן, נישט דא קיין אוהל מועד, נישט דא קיין גארנישט. איז די ברית, די relationship צווישן אייבערשטן און כלל ישראל געווען severed completely, די אייבערשטער האט געזאגט עמך, די אייבערשטער walk ט אוועק, משה רבינו צוברעכט די לוחות, נישט נאר דעם, נאר משה רבינו האט אויך א חרון אף, משה רבינו מאכט אויך כעין א כליה אין די כעס וואס דארף זיך אויסגעבן ווערן אין כלל ישראל, אבער נאכדעם גייט משה רבינו מפייס זיין די אייבערשטער. יעצט, ער ברענגט די אייבערשטער צו א point כביכול פון די פיוס וואס משה רבינו רעדט איבער די אייבערשטער, צו מסכים זיין אז ער גייט נאכאמאל פירן כלל ישראל, על כל פנים משה רבינו, יא, אז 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 ערשט ערשט איז געווען די פשרה אז עס גייט נישט זיין קיין כליה, מען גייט הרג'נען די עובדי העגל, און די רעסט פון כלל ישראל גייט דארפן suffer ן אבער אין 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 installments, און און די אייבערשטער גייט נישט שורה זיין מיט כלל ישראל, נאכאמאל כלל ישראל האט געוואלדיגע אבילות אויף דעם. יא ווייל יעצט איז די די situation ווי כלל ישראל גייט גיין מיט משה רבינו אריין אין ארץ ישראל, אבער אנשטאטס די אייבערשטער זאל אריין נעמען כלל ישראל און די אייבערשטער זאל פירן כלל ישראל, און ס'וועט זיין א ברית, ס'וועט זיין א לוחות, ס'וועט זיין א ארון, און ס'וועט זיין א כרובים, און ס'וועט זיין א המשך פון די מעמד פון מתן תורה וואס דאס איז בעצם כלל ישראל אנדערש און בעסער און אפגעטיילט פון די גאנצע וועלט אז זיי האבן התגלות פון די אייבערשטער אליין, זאגט די אייבערשטער ניין מלאכי ילך לפניך, דו וועסט ווערן געפירט מיט א מלאך בעצם אזוי ווי אלע אנדערע פעלקער, שוין נישט דא די intimate relationship צווישן די אייבערשטער און כלל ישראל, שוין נישט דא קיין השראת השכינה, נישט דא קיין לוחות, נישט דא קיין ארון, נישט דא קיין גארנישט. דאס איז געווען די situation ווען כלל ישראל האבן דאס געהערט, ויתאבלו, האבן זיי געפערליך געוויינט, זיי האבן אראפגענומען די די עדים, whatever די עדים מיינט, אבער די עדים איז related, יהיה מה שיהיה, נישט קיין חילוק וועלכע מהלך מ'גייט מיט די מפרשים, איז די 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 עדים איז א א א א א אדער א בגד אדער א jewelry, ברוחניות אדער בגשמיות, וואס זיי האבן זיך אנגעטון פאר מתן תורה. so מ'האט זיך צוגעגרייט צו מתן תורה אויף א געוויסע אופן, און זיי האבן געטראגן דאס ביז ווי לאנג משה רבינו איז געווען אין הימל, ווייל ער האט געדארפט אראפקומען די לוחות וואס דאס איז אלץ א המשך פון מתן תורה, און בפרט אויב ס'וואלט געווען א משכן וואלטן זיי זיכער דאס געטראגן. צו בעצם צו דאס האט זיי separated, די עדים האט זיי separated פון א נארמאלע וואכן טאג אדער פון נארמאלע וואכן מענטשן וואס דאס זענען די רעסט פון די מענטשן, אבער יעצט האבן זיי דאס דאס האבן אראפגענומען ווייל זיי האבן פארשטאנען אז די expectation וואס זיי האבן געהאט פון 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 די elevated lifestyle פון אני אמרתי אלהים אתם ובני עליון כלכם, דאס איז אוועקגעפאלן, דאס איז אוועקגעפאלן, און ממילא איז שוין נישטא קיין עדים, און דער אייבערשטער זאגט, און דער אייבערשטער איז געקומען צו א געוויסע מצב ווי ער זאגט פאר כלל ישראל אז בעצם דאס איז נישט negotiable בכלל אז איך זאל קומען משרה זיין מיין שכינה מיט ענק, און פארקערט ס'איז נאך dangerous פאר דיך אויך, ווייל אויב דו גייסט מיך אויפרעגן איז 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 א one out און finished. ממילא איז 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 יא. איז וועגן דעם איז דא דא שטיי מיר פחזי יוסף. אה, איז ניין, איז האבן מיר געזען לעצטע שיעור, ניין, נישט דא שטיי מיר, מען האט געזען אביסל ווייטער, און און משה רבינו האט גע'פועל'ט אז דורך זיין אייגענע נשיאות חן, דורך דעם וואס איך בין נושא חן אין דיינע אויגן, און און ממילא דורך, טו עס נישט פאר כלל ישראל, טו עס פאר מיך. און און פארשטיי אז עמך הגוי הזה, און ממילא און מיט וואס זעמיר אונז נושא חן? אויב נישט דאס אז דו גייסט מיט אונז, נישט נאר אז דו זאלסט מיך פירן, נאר דו זאלסט פירן אלע פון אונז, און ממילא איז און פיין, און די אייבערשטער מסכים פאר דעם אויך. יא, אזוי האבן מיר געענדיגט לעצטע מאל, אז גם את הדבר הזה אשר דיברת אעשה, כי מצאת חן בעיניך בדרכך בשם. אז וואס? אז איך גיי יא גיין, אז אז איך גיי יא גיין מיט אלע פון ענק, אז איך גיי נאכאמאל משרה זיין מיין שכינה צווישן ענק, און די אמת איז, אין די פסוק דא קומט צוריק די גאנצע, די אלע, די גאנצע תרומה תצווה, יא, די רמבן אנהייב פרשת ויקהל זעהט דא, און די אמת איז ווען מען גייט מיט די רמבן דורכאויס די גאנצע פרשה, איז עס כמעט מפורש, אז דא בעצם האט די אייבערשטער נתרצה געווען נאכאמאל צו גיין צוזאמען מיט כלל ישראל, גיין צוזאמען מיט כלל ישראל מיינט אז בעצם די אייבערשטער מחדש די ברית, ונפלינו אני ועמך מכל מכל העם אשר על פני האדמה מיינט אז כלל ישראל גייט יא זיין separated, מיט וואס גייט זיין גייען זיין גייען זיין separated, הלא בלכתך עמנו, בלכתך עמנו מיינט אז די אייבערשטער גייט נאכאמאל צוזאמען מיט כלל ישראל ויהי בנסוע הארון ויאמר משה כי אם ה' הפיצו ואיך וניסו פניך מפניך, אז די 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 ארון גייט גיין צוזאמען מיט כלל ישראל, איז בעצם קומט צוריק די גאנצע ברית, קומט צוריק די גאנצע משכן, די גאנצע אוהל מועד, און וואס ס'גייט זיין אינטערעסאנט איז אז די אוהל מועד גייט זיך טוישן, ווייל by the way יעצט איז שוין דא אן אוהל מועד, ס'איז זייער אינטערעסאנטע זאך, אונז האבן זיך שטאלץ גערעדט לעצטע מאל, משה רבינו האט געמאכט א א זיין פריוואטע אוהל וואס ער האט גערוקט הרחק מן העם, און ער האט עס גערופן אוהל מועד, פארוואס האט ער געדארפט האבן א משכן וואס ער רופט, פארוואס האט ער געדארפט האבן א אוהל וואס ער רופט אוהל מועד? ווייל אין הימל איז האט די אייבערשטער געזאגט אז מ'גייט מאכן אן אוהל מועד, און די אוהל מועד גייט זיין א פלאץ ווי די אייבערשטער נישט שורה זיין שכינה מיט משה רבינו, ווי דארט איז די אייבערשטער משרה זיין שכינה אוהל מועד אשר שכנתי בתוך דמותם, די אוהל מועד פון ונועדתי לך שם על הכפורת, דאס איז געווען די אוהל מועד וואס די פלאן איז געווען וואס דארט גייט די אייבערשטער meet ן מיט כלל ישראל, און דארט גייט די אייבערשטער שורה זיין צוזאמען מיט כלל ישראל, אבער די פראבלעם איז אז יעצט איז און ווען משה רבינו האט געהאט געבויט זיין אוהל מועד איז געווען א situation ווי די אייבערשטער האט געזאגט מלאכי ילך לפניך און פארקערט לא יעלה בקרבך, אויב לא יעלה בקרבך איז שוין די אנדערע אוהל מועד נישט דא דארף מען מאכן א נייע אוהל מועד, וואס איז יענע אוהל מועד? אוהל מועד ווי משה רבינו אליין נאר ער פריוואט גייט זיך טרעפן מיט די אייבערשטער, דאס איז די גאנצע connection וואס גייט דא זיין, ווייל די אייבערשטער איז שוין נישט משרה זיין שכינה מיט כלל ישראל, וועגן דעם דארף משה רבינו אוועקגיין פון כלל ישראל א תחום שבת, און דארט קען ער מאכן אן אוהל מועד, און דעמאלטס האט ער זיין פריוואטע אוהל מועד, ווי דארט רעדט משה רבינו מיט די אייבערשטער. און די גאנצע point דא איז, וואס משה רבינו וויל טון, ער וויל צוריקרוקן די אוהל מועד, ס'זאל זיין צוזאמען מיט גאנץ כלל ישראל, און ער זאגט, אין פניך הולכים אל תעלנו מזה, איך גיי נישט, אונז גיימער נישט מיט, אונז גיימער נישט גיין מיט אויב נאר די אייבערשטער גייט פירן משה רבינו פריוואט. ס'איז אדער די אייבערשטער איז משרה זיין שכינה מיט כלל ישראל, פניך הולכים צוזאמען מיט גאנץ כלל ישראל, הלא בלכתך עמנו, און דאס איז די איינציגסטע וועג ווי אזוי אונז זעמער מסכים צו גיין. יעצט, פיין, די אייבערשטער האט געזאגט ער איז מסכים, און מיט דעם בעצם קומט צוריק, קומט צוריק די גאנצע ברית, די אייבערשטער איז מחדש די ברית. יעצט איז געווען א מעמד כריתת ברית נאך מתן תורה אין פרשת סוף פרשת משפטים, וואס דארט בעצם האט זיך אנגעגרייט די לוחות וואס די אייבערשטער זאגט אים קום ארויף נאכדעם און נעם די לוחות, וואס דאס איז געווען די מעמד פון נעשה ונשמע מיט די דם הברית, וואס דאס איז געווען סוף פרשת משפטים, און מען גייט דארפן נאכאמאל מאכן דעם מעמד, מען דארף מאכן א replay, יא, נישט א replay, מען גייט דארפן מאכן נאך א, נאך נאך מחדש זיין א נייע ברית, ווייל די אנדערע ברית איז שוין מופר געווארן. מצד כלל ישראל? so כלל ישראל האט שוין געזאגט נעשה ונשמע. יעצט, די אמת איז אז ס'קען זיין, זאגן נאכאמאל נעשה ונשמע יעצט איז א שטיקל א לצנות. ווייל כלל ישראל deserve ט נישט, נעשה ונשמע בעצם לכאורה. איז ווי אזוי די ברית וואלט געדארפט גיין ideally, און דאס איז אז מ'רעדט זיך אדורך, דו ביסט מסכים איך בין מסכים, און based אויף דעם גייט מען מאכן א ברית וואס איז משעבד און וואס איז דאס. די פראבלעם איז מ'האט violated, וואס האב איך א וואס האב איך א פשט יעצט נאכאמאל פון זאגן די זאגן נאכאמאל נעשה ונשמע. so ס'קען זיין אזויפיל ווי מ'דארף יא איז אז כלל ישראל דארף תשובה טון, כלל ישראל דארף תשובה טון, ויתאבלו, און זיי דארפן באמת ארייננעמען אין זיך פארשטיין וואס זיי האבן געטון, און זיי דארפן וויינען, און based אויף דעם אויב די אייבערשטער גייט judge ן אויב זיי זענען יעצט worthy. אבער יעצט די ברית וואס גייט יעצט ווערן, איז דאס בעצם די שאלה, איין לעצטע שיעור וויאזוי מ'לערנט הודיעני נא דרכיך, איז ווי אונז האבן געלערנט איז אז הודיעני נא דרכיך, און די בעלי התוס' לערנען אזוי, איז א איז א המשך פון דעם אז די אייבערשטער איז מסכים נאכאמאל צו גיין מיט כלל ישראל, מיט דעם אז די אייבערשטער איז מסכים צו גיין נאכאמאל מיט כלל ישראל, ווערט א נייע פראבלעם, וואס איז די פראבלעם? אז דו האסט דיך אליין געזאגט אז אויב דו גייסט קומען משרה זיין מיט אונז דיין שכינה, לא אעלה בך בך, פארוואס? ווייל אויב יא האט נישט טויגן. איז משה רבינו זאגט הודיעני נא דרכיך מיינט איך וויל פארשטיין דיינע מידות, איך וויל פארשטיין דיינע הנהגות, איך וויל פארשטיין ווי אזוי ווי אזוי דו operate סט, יעצט איך וויל איך וויל דיך פארשטיין, ווייל אויב איך פארשטיי דיך איז דעמאלטס למען אמצא חן בעיניך, איז אויב איך פארשטיי דיינע דרכים, אויב איך פארשטיי דיינע מידות, און אויב איך פארשטיי דיין relationship וואס דו האסט מיט כלל ישראל, איך פארשטיי ווי אזוי עס operate, איז דעמאלטס וועל איך וויסן למען אמצא חן בעיניך, און ממילא וועל איך וויסן ווען כלל ישראל האט א mess up וועל איך וויסן ווען איז עס יו נאו ווען ווען איז עס א מצב וואס וואס איז ממש א סכנה, ווען קען מען תשובה טון ווען קען מען נישט, אזוי אזוי וועל איך וויסן, דאס איז הודיעני דאס איז הודיעני נא דרכיך למען אמצא חן בעיניך. יעצט דאס איז איין level. די נעקסטע level איז הראני נא את כבודך. so ס'איז דא פארשטיין די אייבערשטער'ס הנהגה, פארשטיין די אייבערשטער'ס וועג, און נאכדעם איז דא אז משה רבינו, ווי רש"י זאגט, משה רבינו זעט אז יעצט הייסט רצון, אויב די אייבערשטער איז מסכים, די אייבערשטער איז דא מסכים לכאורה אויף אויף אפאר זאכן איינס נאכן צווייטן, right? די אייבערשטער איז מסכים סיי צו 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 נאכאמאל גיין מיט משה רבינו און נישט שיקן א מלאך, און נאכדעם איז די אייבערשטער מסכים נישט נאר אויף דעם נאר אפילו צו גיין צוזאמען מיט כלל ישראל און separate ן מיט דעם כלל ישראל פון אלע אנדערע מענטשן און בוחר זיין נאכאמאל כלל ישראל זאל האבן א unique פלאץ אין זייער relation מיט די אייבערשטער, איז אויב אזוי זאגט משה רבינו מ'קען גיין נאך ווייטער, און דאס איז ויאמר הראני נא כבודך, הראני נא כבודך איז אז ס'איז אסאך מער ווי הודיעני דרכיך, הודיעני דרכיך איז איך וויל פארשטיין דיין הנהגה. right? so איך וויל פארשטיין דיין הנהגה מיינט איך וויל פארשטיין ווי אזוי די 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 base פון דיין פון דיין relationship, איך וויל פארשטיין דיינע מידות, איך וויל פארשטיין ווי אזוי דיין צוגאנג צו כלל ישראל איז, איך וויל פארשטיין וואס trigger ט וואסערע מין מידה, בכלל וואס דיין הנהגה איז. הראני את כבודך איז איז דא צוויי חילוקים. ס'איז דא א חילוק אין די הראני און די הודיעני, איז דא א חילוק צווישן כבודך און דרכיך. דרכיך איז א חיצוניות'דיגע הנהגה, right? וואס איז א דרך פון א מענטש? א דרך פון א מענטש איז די וואס די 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 output, יא די output. וואס זענען דיינע דרכים? וואס זענען דיינע דרכים מיינט וואס זענען דיינע הנהגות? וואס זענען דיינע מידות? אדער ס'קען זיין אזוי ווי מ'האט געזען לעצטע מאל, וואס זענען דיינע מלאכים וואס דו שיקסט מיט מיך? יא, דו האסט מיך נישט געזאגט וועלכע מלאך דו שיקסט, איז ממילא, ס'איז א אנדערע וועג פון זאגן וואס זענען דיינע מידות מיינט וועלכע מיני מלאכים שיקסטו מיט מיך? וואס איז דו זאגסט מיך יעצט יא הודיעני דרכיך האט ער געזאגט נאך פאר די אייבערשטער האט געזאגט פנה אליך איז אויב אזוי איז איז די שאלה איז וועלכע מין מלאך שיקסט דו ברוגז'ע מלאכים ס'דא ס'דא א מלאך פון חסד ס'דא א מלאך פון דין ס'דא א מלאך פון פון whatever ס'איז ס'דא כל מיני מלאכים כל מיני הנהגות איז די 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 דרכיך פון די אייבערשטער איז איז די output. איז משה רבינו בעט אין די initial stage, האט משה רבינו געזאגט איך וויל פארשטיין די output, איך וויל פארשטיין דיין הנהגה ווי אזוי ס'קלאפט זיך אויס מיט כלל ישראל, ממילא אויב איך וועל דאס וויסן וועל איך וויסן ווי אזוי צוריק צו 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 direct ן מיין יחס. יעצט. הראני את כבודך איז סאך מער פון דעם. עס איז נישט נאר דרכיך, ס'איז ס'איז כבודך איז די essence אליין. איך וויל איך וויל איך וויל יעצט ווען מ'רעדט פון essence איז שוין נישט איז עס שוין נישט information. יא, ווילאנג דו רעדסט פון output, פון output איז עס information. וועגן דעם איז הודיעני דרכיך, איך וויל משיג זיין א געוויסע איך וויל פארשטיין. אבער ווען מ'רעדט פון הראני כבודך איז שוין נישט פארשטיין, איז מ'רעדט פון א התגלות, איך וויל דיך זען. איך וויל דיך זען אליין. יעצט די חילוק צווישן זען, זען און און פארשטיין, איז אז ווען דו זעסט, דיעלסטו מיט די זאך אליין. דו דיעלסט נישט מיט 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 א הנהגה, דו דיעלסט מיט די totality פון די זאך. דו דיעלסט מיט די מיט די גאנצע זאך. און דאס איז אזוי ווי זען א מענטש פנים אל פנים. ווען דו זעסט א מענטש פנים אל פנים, איז האסטו נישט קיין ספיקות וואס ער איז, ווער ער איז, ס'איז שוין נישט די separate ס'איז די גאנצע, ס'איז די complete totality פון די picture. און משה רבינו זאגט אז ער וויל די השראת השכינה זאל זיין מיט אזא השגה אז מען זאל ממש קענען זען, זען די אייבערשטער, איך זאל נישט, נישט נאר איך זאל נישט דארפן doubt ן, איך זאל פארשטיין, meaning, וואס איז די נקודה פון זען? די נקודה פון זעהן איז אז אויב כלל ישראל, פשט אזוי, משה רבינו בעט נישט דא לכאורה פאר א פריוואטע השגה, יא, נארמאל קען עס אויסזעהן אז משה רבינו זאגט, הראני נא כבודך, איך וויל זעהן די אייבערשטער אליין. יא, פשט אזוי, איך זעה ס'איז א גוטע טאג, אזוי קען מען לערנען רשי אויבערפלעכליך. אז רשי זאגט ראה משה שהיו עת רצון ודברים מקובלים, והוסיף לשאול להראות מראות כבודו. אז יעצט זאל איך שוין בעטן איך וויל זעהן די אייבערשטער אליין. אבער לכאורה מ'קען נישט אזוי לערנען, ווייל ערשטנס די קאנטעקסט דא, ווי קומט אריין משה רבינו אליין צו בעטן זאכן פון זיך אליינס? און צווייטנס, ס'איז די אייבערשטער ענטפערט אים נישט אזוי. meaning די תירוץ פאר די שאלה, הראני כבודך one way or another, however you gonna slice it, direct אונז צו די י"ג מידות של רחמים. יא, ווייל דאס איז די ציל ווי אונז גיימער דא אנקומען. יא, eventually גיימער דא אריינבאמפן די י"ג מידות של רחמים, און דאס איז א המשך פון הראני כבודך. איז אויב אזוי הראני כבודך איז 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 א שאלה וואס initiate, יעצט קען זיין ער גייט נישט באקומען אלעס וואס ער בעט פאר. יא, משה רבינו בעט הראני כבודך, די אייבערשטער זאגט אים לא יראני אדם לא יראני אדם וחי. so so ס'גייט זיין הראני כבודך whatever ס'איז, יא, ס'קען נישט זיין אז משה רבינו בעט, איך וויל קענען זען די אייבערשטער אליין מיט מיינע אויגן. יעצט first of all, obviously, ס'איז idiotic און completely ignorant פאר א מענטש צו קענען assume ען אז ער קען זען די אייבערשטער. דו קענסט נישט זען די אייבערשטער, נישט נאר ווייל די אייבערשטער איז א גרויסער צדיק. דו קענסט נישט זען די אייבערשטער ווייל דו קענסט נישט זען two plus two אויך נישט. יא, דו קענסט זען two plus two איז four, דו קענסט זען two plus two איז four. two plus two four איז א איז א איז א אמת, און ס'איז אן idea וואס דו קענסט נישט אריינלייגן אין א אין א אין א דו קענסט נישט אנטרעפן די קאנצעפט. ס'איז דא זאכן וואס דו קענסט נישט זען, ס'איז דא זאכן וואס דו קענסט נישט touch ן, יא, דו קענסט נישט touch ן ליכטיגקייט, קענסט נישט touch ן, ס'איז א אנדערע, דו האסט נישט די capacity, דו האסט נישט די tools basically צו קענען appreciate ן, צו קענען physically touch ן sound, right? ס'איז א אנדערע tool system. דאס די receptors אין די אויערן, זיי האבן די tools צו deal ן מיט דעם. so יעדע זאך האט זיך זיין tools. די משה רבינו האט קיינמאל נישט קיין צייט פון זען די אייבערשטער ווייל ס'איז נישטא וואס צו זען. לא יראיתם כל תמונה, ווייל ס'איז נישטא, נישטא וואס צו זען, די אייבערשטער האט נישט קיין גוף, די אייבערשטער האט נישט קיין לאנגע בארד, און ממילא נישטא וואס צו זען. משה רבינו expect נישט ווען ער זאגט הראני כבודך צו קענען זען די אייבערשטער בכבודו ובעצמו. נאר משה רבינו בעט פאר א געוויסע השגה וואס ער זאל קענען ער זאל קענען grasp ן די אייבערשטער'ס complete plan, די switchboard, יא, אנשטאטס קענען זען די output וואס דו זעסט אויף די קאמפיוטער, וואס דאס איז הודיעני דרכיך, איך וויל קענען זען וואס דיינע מידות זענען, איך וויל קענען זען די relationship צווישן דיינע מידות און ווי אזוי ס'שטעלט זיך צו צו מענטשן. פשט אזוי, דא דא אפאר steps, אנהייב, משה רבינו engage ט בכלל נישט די מידות פון די אייבערשטער, און אנהייב משה רבינו וויל results, די results איז, הרג'ע נישט אויס גאנץ כלל ישראל, דאס איז number one, הרג'ע זיי נישט, כלוי, איך איך care נישט ווי אזוי דיינע מידות ארבעטן אין די back end, איך בין נישט נייגעריג אין די back end, איך וויל יעצט results, די results איז, הרג'ע נישט קיינעם. פיין. יעצט אז דאס איז דאס איז number one, גייט משה רבינו ארויף און משה רבינו זאגט אז איך וויל זאלסט פארגעבן כלל ישראל. דארט דערווייל בעט ער אויך נישט הודיעני דרכיך, ווייל ער וויל results, ער וויל די result אז די אייבערשטער זאל מוחל זיין כלל ישראל. ער וויל יעצט עפעס וואס האט צוטון מיט די עגל. ער וויל אז די אייבערשטער זאל should put די עגל behind אים. כביכול. און ער איז נישט נייגעריג צו וויסן ווי אזוי ס'ארבעט די סיסטעם. יא ווען דו גייסט צו א, יא ווען ווען דו ווילסט עפעס פון איינעם, איז דארפסטו נישט וויסן וואס קומט behind דעם, וואס גייט דיך אן? יא דו ווילסט דו ווילסט א מיליאן דאלער פון איינעם, ס'גייט דיך אן וואס זיינע buttons זענען? ניין, ס'גייט דיך נישט אן, דו ווילסט א מיליאן דאלער. אויב דו ווילסט א relationship מיט איינעם דאס איז א אנדערע מעשה. so דאס איז די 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 דאס איז די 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 דאס איז די progress פון די גאנצע שמועס דא. די ערשטע דאס איז, הרג'ע זיי נישט אויס. איך care נישט וועגן דיינע מידות, איך care נישט וועגן גארנישט. please טו מיך א טובה, הרג'ע, by the way, נישט וועגן זיי, וועגן די אבות. יא, די אבות, דו קענסט עס נישט טון פאר כל מיני סיבות וואס האט נישט צו טון מיט כלל ישראל'ס worthiness בכלל. פיין. מען גייט א step ווייטער, מחני נא מספרך אשר כתבת. און דאס איז אויב דו ווילסט פטור ווערן פון זיי, ווער פטור פון מיך אויך. און דאס איז א געוויסע ultimatum וואס משה רבינו האט פאר די אייבערשטער. און דאס נעמט די שמועס אביסל ווייטער, right? נאכדעם איז דא וואס משה רבינו זאגט okay, קום צוריק. קום צוריק זיי, יעצט רעדט מען שוין וועגן די future. מען רעדט וועגן די future, איז יעצט איז איז אזוי. גיימיר זען וויאזוי די אייבערשטער react צו דעם. איז אויב די אייבערשטער reject עס, איז וועט מען זען דעמאלטס, אבער למעשה די אייבערשטער reject עס נישט, משה רבינו דורך זיין עשיית חן פועל'ט ער ביי די אייבערשטער זאל נאכאמאל פנה אליך ואני עושה לך, און ס'איז די אייבערשטער איז מסכים גם לדבר הזה, די אייבערשטער איז מסכים צו גיין נאכאמאל מיט כלל ישראל, אויב די גייט די אייבערשטער גייט נאכאמאל מיט כלל ישראל רעדט מען דא ווידער וועגן א relationship, אויב מען רעדט וועגן א relationship איז אונז גיימיר שוין נישט זיין gullible, יעצט again איך ווייס נישט ווי אזוי צו treat ן די חטא העגל, אבער די שאלה איז וואס איז געווען די הנחה פון די לוחות הראשונות? יא, מ'האט געהאט דא א לוחות הראשונות וואס איז געווען די ברית פון די אייבערשטער איז געווען etched אין stone, אבער נישט physical stone, ס'איז געווען etched אין רוחניות'דיגע stone. דאס מיינט אז די basis פון די relationship און די ברית פון די אייבערשטער אין אין די לוחות הראשונות איז געווען zero zero אריינגענומען אין account די די physical nature פון כלל ישראל. די symbolism פון דעם אז די לוחות איז געווען מעשה אלהים המה, און אצבע אלהים מיינט אז די basis און די infrastructure און אלעס ווי די גאנצע relationship איז געווען גע based איז געווען אויף מענטשן וואס זענען נישט חוטא, און וועגן דעם די second וואס די מענטשן האבן חוטא געווען איז שוין נישט דא קיין מקום פאר די לוחות, וואס זענען חרות ממלאך המוות, חירות מלאך המוות, חירות מן המוות, חירות מן הגלות, חירות מיצר הרע, אלע זאכן וואס שטייט אין די מדרש, דאס איז בעצם געווען די basis פון די גאנצע relationship. יעצט די שאלה איז יעצט אז מ'גייט מאכן א relationship ווי אונז האבן שוין זיך אויפגעוועקט אונז האבן פארשטאנען אז דאס איז נישט נוגע, און איך וויל נישט נאר דו זאלסט מוחל זיין כלל ישראל, איך וויל נישט נאר דו זאלסט זיי נישט הרג'נען, איך וויל נישט נאר אז דו זאלסט האבן א relationship מיט משה רבינו פארפארט אין זיין אוהל מועד, נאר איך וויל אז אם אין פניך הולכים אל תלייני מזה, דאס מיינט אז ס'גייט דא זיין א משכן וואו די אייבערשטער גייט זיין שוכן צוזאמען מיט כלל ישראל אין א אופן ווי ווי מ'גייט מ'פארשטייט שוין וואס מ'רעדט, איז דעמאלטס זאגט משה רבינו הודעני דרכיך, איך דארף פארשטיין איך דארף פארשטיין דיין relationship, ווייל אויב, איך דארף פארשטיין דיינע מידות, איך דארף פארשטיין ווי אזוי אונז גיימיר ארבעטן צוזאמען. יעצט, דאס איז step one. Step two איז נישט נאר איך וויל פארשטיין די מידות, ווייל אזוי גיימיר קענען זיין צוזאמען, איך וויל, הראיני, אויב דו ביסט מסכים צו גיין אזוי ווייט אז דו אז דו ביסט מסכים צו אויף הודיעני דרכיך למען אמצא חן בעיניך, איז אויב אזוי אפשר ביסטו גרייט צו גיין נאך ווייטער, אפשר ביסטו גרייט צו אונז געבן די complete התגלות אז אונז זאל מיר זיין אזוי elevated צו appreciate ן דיין דיין עצם מציאות. ס'איז נישט נאר מ'זאל קענען די אייבערשטער דורך די output, מ'זאל קענען די אייבערשטער מצד זיין essence. איך זאל קענען די אייבערשטער ממש כדבר איש אל רעהו. עס זאל זיין א קלארקייט אין די הנהגה פון די אייבערשטער אין די וועלט. איך זאל פארשטיין יעדע זאך וואס די אייבערשטער טוט. איך זאל פארשטיין פונקטליך וואס איז פשט אין די אייבערשטער'ס משפט, אין די אייבערשטער'ס דין, אין די אייבערשטער'ס הנהגה, און אויב איינער האט א complete understanding וואס נישט דא קיין זאכן וואס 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 גייען ארויס, יא, meaning ס'איז דא אמאל וואס ס'איז דא א מענטש וואס איז דא mystery, יא, ווען דו זעסט א מענטש, ס'איז דא מענטשן וואס זענען א open book, איינער וואס איז א open book איז דו פילסט ווי דו קענסט האבן א relation מיט אים הונדערט פראצענט, יעצט אסאך מאל ווען דו זעסט א מענטש א open book איז ער א שוטה, ווייל ער האט נישט קיין, רוב נארמאלע מענטשן האבן געוויסע זאכן that they don't, that they don't נישט יעדער טוט זיך אויס אינגאנצן, right? בדרך כלל פארקערט, א מענטש איז א צנוע, איז ער האט ער זאכן וואס ער זאגט דא, און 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 ער האט אויך שכל, so ער טראכט פאר ער רעדט, so רוב פון די מענטשן, רוב נארמאלע מענטשן זענען נישט completely, אבער ווען אסאך מאל דו זעסט אזא מענטש, דו פילסט ווי דאס איז די גאנצע מענטש, אסאך מאל וועגן דעם טאקע פילסטו אז די מענטש איז א שוטה, ווייל ס'נישט דא קיין beyond יא, דו האסט אלע information וועגן דעם מענטש, right? אויב ער האט עס נישט געפילט האט ער נישט געזאגט, אויב ער האט נישט געזאגט, right? דאס איז די זאך בדרך כלל וואס דו האסט מיט מענטשן. משה רבינו וויל פועל'ן ביי די אייבערשטער די די depth אין די relationship. איז פארשטייט זיך מיט די אייבערשטער איז אין סוף depth. און די אמת איז אז די שאלה לכתחילה איז אביסל א שווערע שאלה און דאס ענטפערט אים די אייבערשטער. אבער משה רבינו וויל מער ווי נאר קענען output. ער וויל וויסן, ער וויל וויסן ווי אזוי, ס'איז דא די output פון איך זע גארנישט, right? פשט איז איך זע נאר result, ס'איז אביסל, so ס'איז דא זעהן די results, און נאכדעם איז דא זעהן די mechanism, אבער נאכדעם, יא, so די אמת איז ס'איז דא דריי levels, ס'איז דא זעהן נאר results, וואס דאס איז, ס'האט גארנישט מיט relationship, אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער, געב מיך מיליאן דאלער, whatever ס'איז, אדער דו געסט מיך, הרג'ע נישט, טו נישט, מאך נישט, יא, דאס איז איין זאך, יא, דאס איז אזוי ווי א מענטש זאגט, באשעפער געב מיך בני חיי מזוני, חוץ פון דעם, טו מיר א טובה, keep out, יא, ווי איינער האט געזאגט, ווי לאנג נעמט פארן פון ווארשע קיין קראקע, אויב די אייבערשטער מישט זיך נישט אריין, נעמט עס, ווייסט מען נעמט אפאר שעה, יא, דאס איז די idea, דאס איז איין מין הנהגה. יעצט משה רבינו, אויב הודיעני דרכיך זאגט, איך וויל נישט נאר דאס, איך וויל פארשטיין וואס די different channels זענען, וואס די different הנהגות זענען. און די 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 הודיעני דרכיך איז, איך וויל נישט נאר דאס פארשטיין, איך וויל פארשטיין די די chip, איך וויל פארשטיין, איך וויל פארשטיין וואס trigger ט וועלכע זאכן, איך וויל פארשטיין וואס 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 יא וואס איז מעורר די מידות? וואס שטייט אונטער דעם? Right? ס'איז נישט הודיעני דרכיך איז איך וויל פארשטיין די מידות און די הנהגות, און ממילא גיי איך פארשטיין ווי אזוי איך דארף זיך צושטעלן, און הראיני את כבודך מיינט איך וויל פארשטיין וואס שטייט אונטער דעם, ווי אזוי ארבעט די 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 כביכול די mind, ווי אזוי ארבעט די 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 decision making, ווי אזוי ארבעט די, וואס איז די divine justice, יא, וואס איז די divine דאס. פיין, איז לאמיר זעהן, יעצט דאס איז necessary פארשטייט זיך, ווייל די מער דו ווייסט, די מער דו זעהסט, איז די מער intimate און נאנט די relationship איז, ס'איז א two way relationship, וואס מ'זעהט זיך איינער די צווייטן אויף אזא מצב. ויאמר, האט משה רבינו געזאגט, הראיני נא את כבודך. ויאמר, זאגט אים דער אייבערשטער אזוי, אני אעביר כל טובי על פניך, איך גיי אריבערפירן כל טובי, דאס איז אלע מיינע מידות, אלע מיין, אלע מיין גוטסקייט, איז by the way, ס'איז דא א, א, okay מ'וועט זען דאס, so אונז גיימיר ליינען די נעקסטע צוויי פסוקים, אני אעביר כל טובי על פניך, איך גיי אריבערפירן אלע מיין. טובי, אלע מיין גוטסקייט, אלע מיינע מידות, אלע מיינע property בעצם, על פניך, אריבער אויף דיך, וקראתי בשם השם לפניך. און איך די אייבערשטער, איך גיי רופן בשם השם. איך איך גיי אליין רופן בשם השם. okay? וחנותי את אשר אחון, און איך וועל שענקן, איך וועל געבן חנינה, חנותי קען אפשר זיין א play אויף חן אויכעט, יא, so ס'איז, so איך וועל געבן פאר דעם וואס איך וועל געבן, ורחמתי את אשר ארחם, און איך וועל רחמנות האבן אויף דעם וואס איך וועל רחמנות האבן. ויאמר, האט דער אייבערשטער געזאגט, לא תוכל לראות את פני, דו קענסט נישט זען מיין פנים, כי לא יראני האדם וחי, ווייל א מענטש קען נישט זען די אייבערשטער און בלייבן לעבן, דאס פשט איז אז דער מענטש האט נישט, ס'איז בעצם דא אפאר אנדערע כוונות אין די פסוק, אבער אין א basic level איז עס, עס גייט completely overwhelm ען זיין סיסטעם, so און ער וועט בטל ווערן במציאות, right? דאס איז number one. number two איז, די עצם זאך אז דו ביסט א אדם איז א barrier פאר דיך צו perceive ן די, יא מיין איך, ס'איז נישט נאך א זאך, ס'איז א הסבר פון די סיבה פארוואס א מענטש האט נישט די capacity, איז ווייל זיין, זיין, א מענטש perceive ט די אייבערשטער דורך זיין אייגענע מח, יא ווען דו perceive, whatever דו perceive סט, perceive סטו דורך דיינע אויגן, דורך דיינע senses, און ultimately דורך דיין מח, און דיין מח איז נישט גענוג צו קענען טראגן די אייבערשטער אין דיך, so וועגן דעם ווען דו פרעגסט הראני את כבודך און דו ווילסט פארשטיין די גאנצע הנהגה, און ווי חזל זאגן ס'מיינט איך וויל זען צדיק ורע לו רשע וטוב לו, די וואס מיינט צדיק ורע לו רשע וטוב לו? איך וויל פארשטיין די totality פון די גאנצע הנהגה אין relation פון אייבערשטן זיין בריאה זאל נישט זיין קיין שום זאך וואס איך פארשטיי נישט, דאס מיינט בעצם אילו ידעת והיית, דאס מיינט אז דו ווילסט אין דיין mind אז דיין mind זאל זיין גרויס ווי אזוי גרויס איז די אייבערשטנ'ס mind, דו ווילסט קענען זען די אייבערשטנ'ס גאנצע מציאות לא יראני האדם וחי, א מענטש קען נישט זען די אייבערשטער און בלייבן לעבן, און א מענטש קען עס נישט זען און און די אמת חזל זאגן לא יראני האדם, וואס מיינט האדם? האדם מיינט די מענטש, וחי און און חי, ס'איז א אנדערע זאך, סיי מענטשן און סיי וחי, סיי מלאכים, וואס זיי זענען די חיות הקודש, קיינער קען נישט משיג זיין די כבוד פון די אייבערשטער. יא וועגן דעם איז בשתיים יכסה פניו, די מלאכים דעקן צו זייער פנים ווען זיי שטייען אין די presence כביכול פון די אייבערשטער, ווייל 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 אויב נישט זיי גייען זיי פארברענט ווערן, וואס מיינט זיי גייען פארברענט ווערן? זיי מיינט זיי גייען cease ן צו exist ן, יא מיין איך, אויב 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 די אויב אויב ס'איז נישט אפגעטיילט, אויב אויב ס'איז נישט דא קיין barrier דעמאלטס דעם וואס גייט געשען מיט דעם מלאך? דעם א מלאך איז א רוחניות'דיגע being גייט ער completely disappear ן, right? ער גייט ער גייט ווערן, און דאס איז דאס איז די פראבלעם, וועגן דעם לא יראני האדם וחי, וואס יא? אני אעבור כל טובי על פניך, איך גיי אריבערגיין, איך גיי אריבערגיין דיך, פשט אזוי, איך גיי דיך, איך גיי אריבערפירן, דו ווילסט פארשטיין אויב דיין, יעצט דאס איז אדער א תירוץ אויב דיין דרכיך, און וואס איז דרכיך וועל איך דיר ווייזן, וחנותי את אשר אחון ורחמתי את אשר ארחם, אז דו וועסט זען אז איך וועל איך וועל דיך געבן צו, איך וועל איך וועל דיך זאגן, וקראתי בשם השם לפניך, פשט אזוי, דער אייבערשטער גייט אריבערגיין משה רבינו, און דער אייבערשטער גייט ווייזן פאר משה רבינו, און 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 געבן משה רבינו צו experience ן די רחמנות פון די אייבערשטער, און די מידת החנינה פון די אייבערשטער, און אין יענע מאמענט ווען משה רבינו פילט און perceive ט און איז משיג די רחמי השם, די divine רחמנות, און די divine מידת חנינה, דעמאלטס וקראתי בשם השם לפניך, און די אייבערשטער גייט דעמאלטס זאגן די שם השם. וואס איז די משמעות פון די אייבערשטער זאגן די שם השם? דאס מיינט אז אז ווען די אייבערשטער זאגט די שם השם, און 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 אין דעם איז דא די experience פון משה רבינו איז פון די רחמנות פון די אייבערשטער, איז דעמאלטס ס'כאילו די אייבערשטער גייט זאגן די שם השם, און אין די שם השם וועט ער מגלה זיין פאר משה רבינו ווי אזוי די מידת רחמנות פון די אייבערשטער איז אלעס אין די שם השם. פשט אזוי איז נישט, מען רעדט נישט פון מידת רחמנות, מען רעדט פון divine רחמנות, דאס איז די ווארט. די אייבערשטער זאגט אזוי, אני אעבור כל טובי על פניך, איך גיי אריבערפירן אלע מיינע מידות, דו האסט געבעטן הודיעני דרכיך, איך וועל דיך ווייזן אלע מיינע מידות, און אלע different הנהגות וואס איך האב מיט מענטשהייט, און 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 ווען דו גייסט דאס זען, און נישט זען, ווען דו גייסט דאס experience ן, און דו גייסט דאס משיג זיין, און דו גייסט דאס פארשטיין, וקראתי בשם השם לפניך. די advantage פון משה רבינו ווייל ער איז נישט אין that level, ער איז ער איז humanistic, האט ער א he doesn't, ער פילט נאך נישט, ער ווייסט נישט ווי די אייבערשטער פילט, קען ער גיין און בעטן דעם אייבערשטן און ער קען. versus וועם? versus טאמער ווערט ער אזוי די אייבערשטער. יא, נאכאמאל, דאס פארשטייט זיך, יא, וועגן דעם, exactly, נאכאמאל, דאס איז די גאנצע idea, און דאס איז א חלק פון די המשך דא, אז אז לא יראני האדם, לא יראני האדם וחי, איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע נקודה, meaning וואס די, איך מיין דאס איז וואס דו ווילסט זאגן, אז בעצם וואס די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו איז, אז אז די גאנצע relationship וואס איך האב מיט דיך קען נאר exist ן אויב דו האסט נישט זען, אויב דו האסט נישט זען פני. ווייל די רגע וואס דו זעסט עס לא יראני האדם וחי, so דו גייסט cease ן צו exist ן. און לכאורה בעומק וואס ער וויל דא זאגן איז, אז די, אז, אז, איין מינוט, איין מינוט, ווייל דו גייסט מיך נישט דאס. פשט איז אזוי, אויב דו ווילסט, אויב. אויב מען וויל האבן השראת השכינה די אייבערשטער זאל שורה זיין צוזאמען מיט כלל ישראל, אוודאי ווילן אונז פארשטיין וואס די אייבערשטער'ס מידות זענען, ווייל אויב אונז פארשטייען וואס די אייבערשטער'ס מידות זענען, פארשטייען אונז וואו מען שטייט, אונז פארשטייען וואס די הנהגות פון די אייבערשטער און זיין relationship מיט אונז איז. יעצט, די סיבה פארוואס דו קענסט נישט וויסן, דו קענסט נישט זען די אייבערשטער, און די סיבה דו קענסט נישט transcend ן איז ווייל דו, איז ווייל לא יראני אדם וחי. די פשט איז אזוי, אויב דו ווילסט האבן השראת השכינה, to the point פון הראיני כבודך, איז דעמאלטס גייסטו cease ן to exist. אויב כלל ישראל וויל פארשטיין די אייבערשטער אין א level ווי זיי פארשטייען איינער דעם צווייטן, גייען זיי נישט קענען exist ן. און ממילא איז איז ווייל דו קענסט נישט ווייל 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 די גאנצע די גאנ ווייל די גייסט ווייל די גייסט ווערן completely ניין ווייל די גייסט ווערן completely consumed. פשט איז אזוי, די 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 trick פון השראת השכינה און די אזוי ווי מ'זאגט יעדן טאג די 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 דרכי משה זאגט אז רוב חיבורים אויף די לעשות איז ווי אזוי די divine און די physical ארבעטן צוזאמען, די trick דערפון און די און די און די און די סתירה מיניה וביה דערפון איז אז סוף כל סוף אונז זעמיר physical מענטשן אויף א physical וועלט אין א physical situation און אונז זעמיר separated פון ונפלינו מכל העם מיט דעם אז אונז האמיר א געוויסע השראת השכינה. אבער דאס קען נאר געשען ווען דו זעסט נישט פני. יא meaning אזוי, אויב דו האסט די benefit פון הודיעני דרכיך, אדער אפילו אויב דו האסט די benefit פון וואס מיר זעען שפעטער וראית את אחורי פני לא יראו, איז דעמאלטס האסטו אזוי. האסט, פשט איז, דאס אז די אייבערשטער זאגט אז ס'איז דא א געוויסע amount וואס איך ווייז דיך נישט, דאס אז די אייבערשטער, די אייבערשטער זאגט אזוי, דאס אז דו האסט קשיות אין אמונה, דאס אז דו זעסט נישט די אייבערשטער, דאס איז וואס מאכט ביכולת צו קענען האבן השראת השכינה. ווייל ווען דו וואלסט, ווען, ווייל ווען דו וואלסט געווען exposed צו די complete אור פון די אייבערשטער, וואלסטו נישט existed, וואלסטו גארנישט געווען, בקיצור וואלט נישט געווען די גאנצע מעשה. איז פשט אזוי, די מענטש מצד עצמו, יעדע מאל ער זעט עפעס אין די אייבערשטער און ער פארשטייט נישט ווערט ער frustrated, דאס טוט אים וויי, ווייל ער וויל קענען די אייבערשטער מער, ער וויל פארשטיין בעסער, ער וויל זיין נענטער צו די אייבערשטער, אבער עס איז דא א געוויסע point וואס די אייבערשטער זאגט דו דארפסט, ווען דו ביסט physical און דו ביסט human און דו ביסט limited, דאס איז וואס create אונזער relationship, ווייל אויב נישט ווערסטו איינס מיט מיך און ס'ווערט אויס relationship, און דו גייסט שטארבן, יעצט אויב איז איז וועגן דעם פאר די פאר כדי די relationship זאל קענען ארבעטן דארף די מענטש זיין אין די dark, דארף די מענטש האבן א געוויסע זאך וואס ער פארשטייט נישט, עס דארף זיין א געוויסע distance, און דאס דאס גיבט די distance create די relationship, דאס אז דו פארשטייסט נישט געוויסע זאכן, דאס אז דו זעסט נישט די כבוד פון די אייבערשטער, דאס מאכט דאס מאכט אז ס'איז שייך בכלל אז אז דו זאלסט קענען האבן די רחמנות פון די אייבערשטער. פיין. איז לאמיר צוריק גיין. אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם השם לפניך, און דעמאלטס ווען איך פיר אריבער די מיין מיין, דו ווילסט פארשטיין זאג איך אזוי, by the way איך וויל אויסרעדן א רשי, רשי זאגט דא א מורא'דיגע נקודה, רשי זאגט אזוי, אז איך איך דארף אעביר כל טובי על פניך, אז איך דארף דיך זאגן די די מידות, ווייל א אינטערעסאנטע זאך. שנצרכת לבקש רחמי ישראל הזכרת לי זכות אבות, דו האסט מיר געזאגט זכות אבות, איז אויב דו האסט מיר געזאגט זכור לאברהם ליצחק ולישראל, וואס מיינט דאס? דאס מיינט כסבור אתה שם טעם זכות אבות אינו תקווה, פשט איז אזוי, דו ביסט געקומען צו מיך מיט blackmail, דו ביסט געקומען צו מיך זאגן אז איך מוז, איך קען נישט הרג'נען כלל ישראל, פארוואס קען איך נישט הרג'נען כלל ישראל? נישט וועגן כלל ישראל per se, נאר וואס? נאר די אייבערשטער האט א זייטיגע סיבה, by the way אלע סיבות וואס די אייבערשטער וואס משה רבינו האט געגעבן זענען געווען זייטיגע סיבות, דאס אז דא א זייטיגע סיבה די אז אז די אבות, דאס דא א זייטיגע סיבה אז למה יאמרו מצרים, right? די זענען אלע סיבות וואס האבן נישט צו טון מיט כלל ישראל. זאגט די אייבערשטער דאס מיינט אז דו האלטסט אז ס'איז נישט דא קיין מהלך ווי אזוי מיין relation מיט כלל ישראל זאל זיין א סיבה אז איך זאל קענען מוחל זיין כלל ישראל, זאגט די אייבערשטער משה רבינו you are lacking א tremendous amount, אין אנדערע ווערטער דו ביסט גערעכט פארן פרעגן הודיעני דרכיך, פארוואס ביסטו גערעכט? ווייל בעצם דו קוקסט אן די relationship מיטן אייבערשטער מיט כלל ישראל די איינציגסטע סיבה וואס די אייבערשטער קען בעצם נישט הרג'נען כלל ישראל איז מצד זכור לאברהם ליצחק ולישראל עבדיך, זאגט די אייבערשטער דו ווייסט ס'איז דא נאך א גאנצע הנהגה פון רחמים, פון י ג מידות של רחמים, און דורך די מידות איז די אייבערשטער א ארך אפיים, און די אייבערשטער איז א רחום, און א חנון, און א רב חסד, און דורך די אלע מידות בעצם איז דא א מקום אז אפילו כלל ישראל איז יא חוטא, אפילו כלל ישראל טויג נישט, אפילו כלל ישראל האט געטון די ערגסטע זאכן, דורך די מידות איז שייך כפרה, meaning ס'איז שייך א relationship beyond די relationship מיט די אבות. יעצט אוודאי איז דא די נקודה פון די אבות, אבער לאז די אבות אין א זייט, אפילו, און דאס איז א חידוש וואס ווערט וואס משה רבינו גייט ווערן introduced צו יעצט, און נישט נאר משה רבינו ווערט introduced, די די relationship פון די אייבערשטער מיט כלל ישראל איז נישט דא at this point, דאס גייט ווערן יעצט, ווייל די אייבערשטער האט ארויסגענומען די כלל ישראל פון גלות והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי אלס הבטחה פאר די אבות, און די אייבערשטער האט פאר אברהם יצחק יעקב א גרויסע הבטחה, און וועגן דעם האט די אייבערשטער געטון מיט כלל ישראל whatever ער האט געטון up to this point, אבער יעצט וואס די אייבערשטער גייט זאגן איז, יעצט בעצם גיי מיר מיך גיין יעצט אויב מען וויל נאכאמאל א נייע הנהגה. און מ'וויל די אייבערשטער זאל נאכאמאל משרה זיין זיין שכינה, דעמאלטס דארף איך דיך זאגן אז ס'איז דא א מהלך וואס אפילו כלל ישראל אין די state מצד עצמם זענען ראוי פאר א relationship, און דאס איז די י"ג מידות של רחמים, און די רחמים מיינט אז ס'איז דא א געוויסע הנהגה פון רחמים מצד זיי, וחנותי את אשר אחון ונחמתי את אשר ארחם, אז אף על פי שאין הגון ואף על פי שאינו כדאי, איז ס'דא א relationship וואס איך קען האבן מיט אים אין די מצב אויך, ווי אויב דו ביסט דאס מעורר, פארשטייט זיך דורך תשובה, דורך משה רבינו, דורך א tremendous amount פון reflection, און און הרג'נען די עובדי העגל, און פטור ווערן פון חטא, און פארשטייט זיך די י"ג מידות של רחמים איז נישט א זאך וואס מ'קען טון, משה רבינו פאסט 40 טעג 40 נעכט, ס'איז נישט קיין joke די אלע זאכן, און פארשטייט זיך די י"ג מידות של רחמים איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין cheat code וואס מ'דרוקט דאס ווערן אלע עבירות מוחל. נאר אויב ויסבלי, לא שתי איש עדיו, אויב דו נעמסט אריין, אויב דו גייסט הרג'נען די עובדי העגל, גייסט פטור ווערן פון די עבירה, גייסט מאכן די אסורים א ראיה, דו גייסט טון וואס דו דארפסט טון, דעמאלטס איז דא א מהלך וואס וואס דארט איז דא א relationship דורך די דורך רחמים, און דאס איז דורך א נייע הנהגה. און און דאס דאס איז בעצם די turning point אין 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 די גאנצע relation פון אייבערשטער מיט כלל ישראל בכלל. פשט איז וואס די עגל האט דא געטון איז ס'האט transformed די relation פון אייבערשטער מיט כלל ישראל. פארדעם איז געווען א געוויסע relation וואס האט געהאט completely אנגעוואנדען זכות אבות, זכור לאברהם וליצחק ולישראל עבדיך אשר נשבעת להם בך, און וועגן דעם האט די אייבערשטער נישט געקענט פטור ווערן פון כלל ישראל און בעצם ס'איז כאילו א nuisance. יא די אייבערשטער האט א חוב פאר די אבות און וועגן דעם איז ער דארף ער ווייטער פירן די מוסדות. וואס די אייבערשטער זאגט דא פאר משה רבינו איז, מען גייט דא אנהייבן די לוחות שניות גייען ווערן גע base ט אויף א גאנצע נייע relationship, און דאס איז דורך די מידות פון די רחמנות פון די אייבערשטער וואס פארשטייט human being, וואס פארשטייט חטא, וואס פארשטייט נושא עוון ופשע וחטאה ונקה, די אייבערשטער, עס איז א relationship וואס די אייבערשטער בעצם איז סובל עבירות, וואס קען טראגן עבירות, און דאס איז די לוחות שניות, און וואס מען גייט זען אין א second, און אזוי וועט די לוחות קענען גיין צוזאמען מיט כלל ישראל, און עס איז א נייע הנהגה, עס איז רחמים. און דאס איז וחנותי אשר אחון ורחמתי אשר ארחם. יעצט again, דו גייסט קיינמאל נישט קענען וויסן וועם איך האב יא רחמנות און וועם איך האב נישט. וחנותי אשר אחון ורחמתי אשר ארחם מיינט איך reserve פאר זיך די right ווען, פשט אזוי, ווען דו גייסט זאגן השם השם קל רחום וחנון, יעצט automatically דארף די אייבערשטער דיך פאלגן, דאס איז דאס איז הראיני את כבודך, דאס איז, ניין, די אייבערשטער זאגט ניין, וחנותי אשר אחון ורחמתי אשר ארחם מיינט אז דו זאלסט וויסן אז עס exist די מידות און דו דארפסט invoke ן די מידות ווייל דו ווייל דו דארפסט פארשטיין וואס אז די אייבערשטער האט די הנהגה מיט כלל ישראל. ווער למעשה גייט זוכה זיין צו צו אויך דאס איז מיין decision. דאס גייסטו קיינמאל נישט קענען guess ן, גייסט קיינמאל נישט קענען וויסן, גייסט קיינמאל גארנישט קענען טון וועגן דעם. אבער זאלסט וויסן אז דא איז דא די הנהגה. ויאמר, ויאמר השם. פיין. ווי לאנג גיי איך שוין דא? אה, מחיה. מקום אנגיין. ויאמר השם, הנה מקום איתי בצור. ס'דא א פלאץ מיט מיך, יעצט אונז גיימיר דא דארפן ליינען די ווערטער זייער זייער carefully, ס'דא א פלאץ מיט מיך, ס'דא א מקום איתי, הנה מקום איתי, ס'דא א פלאץ מיט מיך, ונצבת על הצור, קום דארט ארויף צו דעם מקום, און שטיי אויף די צור, צור איז די שטיין, אויף די mountain rock, די bedrock, כאילו אויף די, א גרויסע סלע, שטיי אויף די צור, איז והיה בעבור כבודי, ווען מיין כבוד, הראיני את כבודך, ווען די מציאות פון די אייבערשטער גייט אריבער גיין, איז דעמאלטס די, ווען די אייבערשטער גייט אריבער גייט כביכול די גאנצע אייבערשטער אריבער, right? meaning די גאנצע כבוד גייט אריבער, די גאנצע כבוד פון די אייבערשטער גייט אריבער, און ווען מען רעדט פון דעם רעדט מען נישט פון די פון די ענן, ווייל ענן משה רבינו גייט אריין אין די ענן, משה רבינו איז דאס איז נישט די ענן, דא רעדט מען פון כבודי, דא רעדט מען פון זייער זייער פון א ריזיגע התגלות, איז ווען די והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקרת הצור, so איך גיי דיך אריינלייגן אין די נקרת הצור, אין א שפאלט, אין אזא cave אין די צור, so די אייבערשטער כאילו גייט אריין אריין עפענען א פלאץ פאר משה רבינו אין א cave, אזוי ער זאל נישט זיין exposed צו די כבוד פון די אייבערשטער וואס גייט אדורך, זאל נישט פארברענט ווערן, so ער גייט אריין אין די cave, וסכותי כפי עליך עד עברי, און איך וועל צודעקן מיט מיין האנט, כביכול זאגט די אייבערשטער, מיט מיין האנט גיי איך צודעקן די opening פון די פון די פון די די crevice אין דער שטיין, ס'איז דא דא basically א crevice אין דער שטיין, די אייבערשטער push ט אריין משה רבינו דארט, ושמתיך, אדער gently, איך ווייס נישט ווי אזוי לייגט אים דארט אריין אין די אין די אין די אין דער שפאלט, און די אייבערשטער האלט זיין האנט, די אייבערשטער האלט זיין האנט ביז ווען ער גייט אדורך, ווייל אויב גייט משה רבינו בלייבן exposed ווען די אייבערשטער גייט אדורך, איז דאס איז דאס איז לא יראני אדם חי, איז so די אייבערשטער לייגט אים דארט אריין ביז ער גייט אדורך, און דעמאלטס נאך די אייבערשטער גייט אדורך והסירותי את כפי, און איך וועל אראפ נעמען מיין האנט, וראית את אחורי, און דו גייסט זען, דו גייסט זען מיין אחור, דו גייסט זען מיין behind, עס איז מיר, עס מיך זען פון אונטן, ופני לא יראו, און מיין פנים וועסטו נישט זען. so, יעצט פארשטייט זיך, די גאנצע זאך איז allegorical, און עס איז נישטא קיין האנט, נישטא קיין פיס, נישטא קיין back, נישטא קיין קאפ, נישטא קיין גארנישט. נאר וואס, אבער וואס, again, די סיבה פארוואס ס'איז געשריבן אזוי, איז ווייל דאס איז די איינציגסטע כלים וואס אונז האבן צו פארשטיין די פרשה דא. so, אויב אונז קוקט מיר אן די אייבערשטער'ס essence, כביכול, ווי זיין פנים, און ווען דו זעסט זיין פנים ביסטו exposed צו די אייבערשטער'ס essence אליין, און דאס איז לא יראני אדם וחי, און א מענטש האט נישט די כלים דאס צו זען, איז דאס איז די פראבלעם. איז וועגן דעם משה רבינו, מקום אתי, משה רבינו דארף זיך elevate ן און ער דארף ארויפקומען צו די אייבערשטער'ס פלאץ. מקום אתי איז א מורא'דיגע לשון. יעצט, פארשטייט זיך, מקום אתי מיינט נישט ס'איז דא א פלאץ צוזאמען מיט די אייבערשטער. נאר, מקום אתי מיינט כ'האב דיך, כ'האב אוועקגעלייגט א פלאץ פאר דיך. אבער, again, מ'קען נישט completely הרג'נען די לשון פון מקום אתי. וואס ער מיינט, וואס מקום אתי מיינט אז ס'דא א פלאץ וואס די אייבערשטער זאגט ס'דא א פלאץ וואס איך האב אנגעגרייט, אזוי ווי תרגום אונקלוס זאגט, אז ס'דא א פלאץ וואס איך האב designated פאר דיך. אבער מ'דארף appreciate ן אז נישט דאס שטייט אין די תורה. דאס דארף מען מסביר זיין אז דאס מיינט עס. וואס שטייט אבער? ס'שטייט מקום אתי, ס'דא א פלאץ צוזאמען מיט מיך. וואס משה רבינו זאגט, ווי די אייבערשטער זאגט צו משה רבינו איז קום, קום ארויף. קום צוזאמען מיט מיך, קום שטיי מיט מיך צוזאמען. מקום אתי, ס'דא פלאץ, כאילו די אייבערשטער זאגט איך רוק זיך אריבער, איך גיי שטיין, I'm moving over two feet, און איך מאך פלאץ פאר דיך צו שטיין. מקום אתי, ס'דא פלאץ דא. קום ארויף. און דאס מיינט completely, ס'איז basically וואס די אייבערשטער איז תובע פון משה רבינו, אז משה רבינו זאל זיך elevate ן אין א מצב וואס ער האט נאך קיינמאל נישט געטון אין זיין לעבן. פשט איז, מ'האט גערעדט ביז יעצט, ביסט געווען אין די ענן, ביסט געווען פערציג טעג ארבעים יום וארבעים לילה, האסט געהאט די לוחות הראשונות, האסט גערעדט מיט אייבערשטער פנים אל פנים, אלעס איז זייער פיין. יעצט איז something above and beyond, ווייל יעצט גייסטו ווערן exposed צו י ג מידות של רחמים, יעצט גייסטו זען הודיעני דרכיך, און נישט נאר הודיעני דרכיך, און וראית את אחורי, וראית את אחורי איז משמע, ווען דו וואלסט נאר געזען די פסוק פון פון אבי פון פון אעביר כל טוב על פניך וחנות אשר רחם וחמד אשר רחם, וואלטן אונז פארשטאנען אז די אייבערשטער האט completely rejected משה רבינו'ס הודיעני דרכיך, הראני את כבודך, right? משה רבינו האט געזאגט איך וויל זען, זאגט די אייבערשטער קענסט נישט זען. אבער דא שטעלט זיך אויס די אייבערשטער זאגט דיר קענסט יא זען, עפעס קענסטו זען, וראית את אחורי. יעצט וואס מיינט אחורי? so אחורי מיינט, so so אחורי מיינט אפאר זאכן. אין די most basic level האט משה רבינו געוואלט זען, כביכול, משה רבינו געוואלט perceive ן די מהות פון די אייבערשטער אליין, און די תירוץ אויף דעם איז, דו קענסט נישט זען מיין פנים, דו קענסט זען מיין back. יעצט ווען דו זעסט איינעמ'ס back, דו זעסט עפעס, ס'איז נישט נאר אזוי ווי דו האסט געהערט information. דו האסט געזען עפעס. יעצט די חילוק צווישן זען איינעם אין די front און זען איינעם אין די back, איז אז ווען דו זעסט אים אין די front זעסטו די גאנצע זאך, ווען דו קוקסט אים אריין אין די אויגן אפילו, right? דו ווילסט smudge ן א מענטש'ס identity, איז די אויגן גענוג, ווייל די רגע דו זעסט נישט די אויגן, איז עפעס די גאנצע זאך שוין נישט די זעלבע. יא, כלה שעיניה יפות כל הגוף אינו צריך בדיקה. די אויגן מאכט אלעס. יא, די פנים איז אלעס. יא, ווען דו זעסט נישט א מענטש פנים זענען אלע מענ. אין די back איז דא אסאך סאך מער מענטשן וואס זענען ענדליך, right? so דו האסט נאכנישט די מענטש אין די back. so ווי די אייבערשטער זאגט וראית את אחורי מיינט אז דו גייסט קענען זען, דו האסט האבן א השגה, אבער נישט דאס וואס דו האסט געבעטן. ס'איז נישט ופני לא יראו. אבער טיפער פון דעם, וראית את אחורי מיינט אז דו גייסט זען די result, דו גייסט נישט זען די פנים. די פנים מיינט אז דו פארשטייסט אלעס. וראית את אחורי מיינט אז מיינע מידות וואס זענען כאילו נאכגעשלעפט נאך מיך, ס'איז דא די אייבערשטער'ס כבוד, און דער כבוד express ט זיך, די אייבערשטער'ס relationship, די אייבערשטער'ס כבוד, express ט זיך דורך מידות. וואס די אייבערשטער זאגט איז, די מידות וועסטו זען, די מידות וועסטו משיג זיין, אבער די די פני לא יראו, right? so די די actual mind און די פארוואס און יעדע זאך דאס גייסטו נישט פארשטיין. אבער אחורי, די תוצאות דערפון, די וואס קומט ארויס דערפון, די נאכדעם דערפון, ס'איז אזוי ווי, ס'איז דא געוויסע מפרשים וואס זאגן דא וראית את אחורי ופני לא יראו מיינט, אחורי מיינט דאס וואס בלייבט איבער, אזוי ווי אויב איז דא א גרויסע פייער, נאך די ריזיגע פייער, וואס איז דא נאכדעם? נאכדעם איז דא א bunch of קליינע פייער, איז כאילו די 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 נאך, איך וויל נישט זאגן די נאכווייען, אבער whatever you want call it, איז די די after effect, די אחורי מיינט, so אונז האבן דא אפאר טייטשן אין אחורי. אחורי קען מיינען כאילו physically, נישט physically, אבער די idea פון די חילוק צווישן זעהן עפעס אין די front און זעהן עפעס אין די back, דאס איז די ערשטע level. צווייטע level איז, אחורי מיינט די תוצאות וואס קומט ארויס, די צווייטע level, יא אחורי מיינט, פנים איז level one, אחורי איז די תוצאה וואס קומט ארויס דערפון, און די דריטע, וואס איז בעצם זייער ענדליך צו די צווייטע, איז אז אז וראית את אחורי מיינט דו גייסט קענען זען די after effect, און די after effect איז די מידות, ווען די אייבערשטער אליין גייט, און נאכדעם איז דא די after effect, וראית את אחורי ופני לא יראו, און אויב מען גייט צו די די מען גייט צוריק, די שאלה איז געווען אז איך זאל קענען פארשטיין די אייבערשטער'ס הנהגה אזוי האב איך א relation מיט די אייבערשטער, זאגט די אייבערשטער אזוי, מיך אליין קענסטו קיינמאל נישט פארשטיין, און דו קענסט אפילו נישט פארשטיין ווי אזוי און ווען איך איך ארבעט מיט מיינע מידות, אבער אזוי ווייט יא אז דו וועסט קענען האבן עפעס א הבנה אין מיינע מידות, עפעס א מהותיות'דיגע הבנה אין די מידות פון די אייבערשטער, אין די רחום וחנון ארך אפים, די זאכן וועסטו האבן א הבנה, און דאס וועסטו, און דאס קענסטו זיין וועסטו האבן א קלארע הבנה, פשט אזוי, עס פארשטיין וואס מיינט רחמים, עס פארשטיין וואס מיינט רחמי השם, עס פארשטיין וואס מיינט חנון, עס פארשטיין וואס מיינט ארך אפים, און דאס by the way קען זיין, דאס איז וראית, וראית את אחורי מיינט אז משה רבינו גייט האבן א השגה אין די מידות פון די אייבערשטער אויף אויף ראיה, אין די מידות גייט ער קענען משיג זיין, יעצט פארוואס די אייבערשטער choose ט וואס ער choose ט, דאס האט ער נישט קיין חזל זאגן, און איך האב נישט, איך האב אביסל געשפילט מיט די idea, איך האב עס נישט developed, אבער אבער יעצט by the way, דאס זאגט, דאס גייט געשען ווען די אייבערשטער איז קורא בשם השם. דאס מיינט אז משה רבינו העט זען ווי אזוי דאס ליגט אין די שם השם. משה רבינו העט זען ווי אזוי דער רחמים איז אלוקית, און ווי אזוי, meaning וקראתי בשם השם לפניך, די אייבערשטער זאגט השם השם בשעת מעשה. דאס מיינט אז ווי אז אלע די מידות זענען ווי אזוי זיי שטעלן זיך אויס אין א extension פון די אייבערשטער'ס existence. ס'איז נישט סתם רחמנות. ס'איז געטליכע רחמנות, ס'איז און יא, על כל פנים, איין זאך וואס איך האב אה, וואס איך האב אביסל ארום ארומגעשפילט מיט, און דאס דאס איז תן לחכם ויחכם עוד. חזל זאגן, רשי ברענגט עס, אז וראית את אחורי, אז ער האט געזען קשר תפילין. יעצט, אונז רעדן מיר נישט קיינמאל נישט קיין קבלה אויף די שיעור, ווייל איך בין נישט קיין מקובל. ווי קען מען רעדן קבלה אויב איך קען, אנדערע מענטשן קענען רעדן, איך קען נישט רעדן. אבער דא איז נישט פונקט דא קיין פשוט'ע פשט אין די גאנצע פרשה, לאמיר זיך שניידן, די גאנצע זאך רעדט, וואס איז קבלה? איך ווייס נישט וואס קבלה איז, איך בין נישט קיין מקובל, אבער איך ווייס אז קבלה פאטשקעט מיט די מידות פון די אייבערשטער, חסד, גבורה, תפארת, נצח, און כל מיני images וואס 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 דארפן reflect ן די זאכן, right, זייער אריך אנפין, אלע מיני זאכן. יעצט איך ווייס נישט, איך בין נישט קיין מבין אין דעם, אבער דאס איז די science פון די פסוקים, יא, meaning דאס איז די נושא דא, די נושא דא איז חסד גבורה תפארת נצח, דאס איז דאס איז די נושא, די נושא איז די די whatever, על כל פנים, אבער וואס איך וויל זאגן איז אז, כ'זאל זאגן אז דאס איז די קשר תפילין, יעצט וואס גייט משה, והסירותי את כפי, so די אייבערשטער לייגט זיין האנט, יעצט אויב וראית את אחורי איז די קשר תפילין איז וואס די האנט? די תפילין של יד, right? so ס'דא די ס'דא דא אז כדי ס'דא די תפילין של יד, איז דא די תפילין של ראש, אבער ס'איז נישט דא די תפילין של ראש אין די front. ס'דא די תפילין של ראש פון די קשר. יעצט וואס איז די קשר? וואס איז די קשר פון די תפילין של ראש? פשט אזוי, ס'דא די תפילין של יד, תפילין של יד איז די די הענט. די הענט איז ידיים עסקניות הן. די function פון הענט איז אז די הענט טוט. so ווען דו זעסט איינעמס הענט, אויב דו ווילסט האבן א relation מיט איינעם, מיט איינעמס האנט, יא? פשט איז דו ווילסט יענעמס געלט, דו ווילסט נישט יענעמס punch, דו ווילסט, דו ווילסט די handout, whatever דו ווילסט, right? דו ווילסט די extension, דו ווילסט נישט יענעמס essence, דו ווילסט דאס. so די הענט represent די מידות. די מידות represent, יא, מסתם איך שטעל זיך פאר וועגן דעם איז דא זיבן, זיבן רצועות אין די תפילין, פאר אלע אנדערע מידות, ווייל דאס איז בעצם די extension און די תוצאה, און וויאזוי ס'שפילט זיך אויס למעשה די אלע אנדערע מידות. יא, דאס איז די הענט. די הענט איז די מידות. יעצט, די קשר פון די תפילין של ראש איז דארט ווי די תפילין של ראש קומט אראפ, right? so די תפילין של ראש בעצם איז אין די קאפ, און ס'בינדט זיך צו, און און נאכדעם קומט עס אראפ, right? so די פלאץ ווי די קשר תפילין איז דארט ווי די ווי די תפילין, נישט ווי ס'שטייט, so ס'דא בעצם דריי מצבים אין די תפילין, ס'דא א מצב אין די תפילין וואס די תפילין של ראש בגובה הראש, ס'דא די תפילין של יד וואס איז שוין all the way אינדערויסן, יא so דאס איז all the way, תפילין של ראש איז די העכסטע מצב, יא די תפילין שבראש איז, דאס איז ממש די העכסטע מצב, דאס איז די מח, דאס איז די מחשבה אליין, יענץ איז פיין, יענץ איז דאס, נאכדעם איז דא תפילין של יד, תפילין של יד איז completely חיצוניות'דיג. יא די אייבערשטער נוצט די כפי צו באדעקן פאר די פאר די פאר די פאר די פנים right? so basically איין מינוט so basically אזוי די איינציגסטע כלים וואס אונז אויב א מענטש וואלט געווען exposed צו די הנהגה פון די אייבערשטער און די מחשבה און די און די און די און די און די תפילין של ראש so to speak לא יראני אדם וחי יעצט דאס אז אונז האמיר א צמצום, דאס אז אונז האמיר א אז והסכותי את כפי, דאס אז אונז זעמיר אין די dark, יעצט פשט נישט אונז זעמיר אין די dark, יא דאס אונז זעמיר אין די dark גיבט אונז די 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 יכולת צו exist ן, יא והסכותי את כפי איז מיט דעם וואס משה רבינו survive ט, וואס וואלט געווען ווען די אייבערשטער האט נישט דארט די כפי? איז וואלט משה רבינו ולא יראני אדם וחי, right? so דאס אז ס'איז דא די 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 העדר, דאס איז דא א געוויסע הפך פון התגלות, א הסתר, די הסתר געבט אונז די ability צו exist ן. so דאס די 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 ס'איז beautiful בכלל אז די וועג וויאזוי דער אייבערשטער לייגט משה אין די dark איז דורך אים ווייזן כפי, יעצט כפי אליין איז א איז די ענן פון די אייבערשטער, meaning וואס איז כפי? כפי איז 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 א tremendous אור, יא אבער די אור איז חושך כלפי די כבוד, יא, so so די כפי איז so אזוי, so ס'דא דריי levels, ס'דא כפי וואס דאס איז די תוצאה פון די מידות פון די הנהגה פון די אייבערשטער, ס'דא תפילין של ראש. וראית את אחורי. קשר תפילין איז דארט ווי איז די intermediate, דארט איז ווי כאילו די תפילין קומט אראפ פון די קאפ אראפ אונטן. so וראית את אחורי איז יא meaning די תפילין, די רצועות פון תפילין של ראש דארף אראפקומען ביז די חזה, ס'איז basically ביז ווי די תפילין של יד איז, יא? so ס'איז כאילו די תפילין של ראש activate איז די switchboard, תפילין של ראש איז ווי אלעס קומט פון, תפילין די רצועות פון די תפילין של ראש קומען אראפ ביז זיי activate ן די תפילין של יד, יא? און נאכדעם איז די תפילין של יד ווערט activated דורך די רצועות פון די תפילין של ראש. so וואס משה רבינו זעהט איז אזוי, אנהייב האט ער געבעטן הודיעני דרכיך, און דאס איז basically די תפילין של יד, דאס איז די copy, און נאכדעם אבער, דאס איז נאר, יעצט ווען ער האט געבעטן הראני את כבודך האט ער געוואלט זען די תפילין של ראש, ער האט געוואלט זען די זאך אליין, ער האט געוואלט זען דארט ווי ס'איז connected, דארט ווי מקום שמוח התינוק רופא, כאילו דארט ווי ס'איז, דארט ווי די מח און די מחשבה. אבער דאס דאס קענסטו נישט זען, אבער וואס דו קענסט יא זען איז די קשר תפילין, קשר תפילין איז דארט ווי די, דארט ווי די, די, דארט ווי יענץ קומט אראפ, דארט ווי די, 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 נישט, נישט ווי די, נישט די יד, נישט נאר די, די דרכים, נאר דו קענסט פארשטיין א געוויסע הנהגה פון ראית את אחורי, און דו קענסט זען ווי אזוי די, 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 די חיות קומט אראפ און ווי ס'צוטיילט זיך צו די point of connection. ס'איז די intermediate פלאץ. ס'איז נישט נאר די זען די הנהגה, ס'איז פארשטיין, ס'איז האבן א געוויסע הנהגה, I'm sorry, האבן א געוויסע הבנה אין די הנהגה פון די אייבערשטער, און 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 ווי אזוי ס'שטעלט זיך אויס אין די מידות. יעצט פארוואס, פארווי, פארווען, דאס איז שוין תפילין של ראש ממש. אבער עס איז דא א געוויסע מקום דארט ווי די תפילין, די קשר תפילין, קשר תפילין איז די connection צווישן די ראש און די יד, דאס איז די תפילין, און דאס האט משה רבינו געפועלט, וראית את אחורי ופני לא יראו מיינט אז ער האט אז משה רבינו האט א געוויסע הנהגה צו פארשטיין ווי אזוי די אייבערשטער'ס מידות ווערן אויסגעפירט אין אין דאס. ווי לאנג גיי איך שוין? okay, so לאמיר גיין נאך נאך דריי פיר פסוקים. און נאכדעם גייען מיר check ן די paper צו זען צו מ'האט עפעס געזאגט וואס שטייט אויף די paper. און נאכדעם גייט מען צוריק גיין. איז אזוי, ויאמר ה' אל משה. יעצט אונז וואלט מיר דא expected, וואס זאל ער אים זאגן? okay, די אייבערשטער זאגט אים מ'גייט מאכן די גאנצע פלאן, מקום אתי, מקום אתי again, מקום אתי מיינט ס'איז דא א פלאץ וואס איז אתי מיט די אייבערשטער. א מורא'דיגע elevated פלאץ, און משה רבינו גייט דארט ארויפגיין צו די אייבערשטער'ס פלאץ, משה רבינו גייט צו די אייבערשטער'ס פלאץ, בכלל די idea אז א מענטש קען ארויפגיין צו די אייבערשטער'ס פלאץ איז א מורא'דיגע זאך, so מקום אתי, און משה רבינו קומט ארויף, meaning ווייל ס'איז דא נאר אזויפיל ווי די אייבערשטער קען אראפקומען, דאס גלות וואס גייט דא זיין איז די אייבערשטער קען נישט אראפקומען מער, דאס איז משה רבינו דארף ארויפקומען נאך העכער, so משה רבינו גייט ארויפגיין צו די אייבערשטער'ס פלאץ, מקום אתי, און און יעצט, די אייבערשטער זאגט אים נאכנישט די מידות, ווייל מ'איז נאכנישט גרייט פאר דעם. ויאמר ה' אל משה פסל לך שני לוחות אבנים כראשונה, מאך דו אליין, ברענג, יא, carve, צוויי לוחות אבנים כראשונים זאלן אויסזען ענדליך צו די ערשטע לוחות. וכתבתי על הלוחות, און איך גיי ארויפשרייבן על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שברתה, און איך גיי ארויף אויף דעם שרייבן whatever ס'איז געשטאנען אויף די ערשטע לוחות. ויהי נכון לבוקר, נישט יעצט, צופרי, ויהי נכון לבוקר. ועלית בבוקר אל הר סיני, וועסט ארויף קומען בבוקר אל הר סיני, ווייל דו גייסט עס דארט פוסל זיין אונטן, און נאכדעם וועסטו ארויף קומען בבוקר אל הר סיני, ונצבת לי שם על ראש ההר, און דו וועסט ארויף קומען, יא, ונצבת לי, דו וועסט ארויף קומען, וועסט ארויף קריכן, דו שטיין דארט על הצור, אזוי ווי איך האב דיך געזאגט, יא, ונצבת על הצור, לי, עס קומען דארט, לעבן מיך, און עס קומען ווארטן פאר מיך אין יענע פלאץ, דו גיי ערשט, פשט אזוי, די אייבערשטער זאגט, דו גיי, און ווען דו וועסט אנקומען וועל איך, I'll come meet you. יא? משה רבינו דארף ארויפקומען. די אייבערשטער איז תובע פון משה רבינו א tremendous עבודה דא, און ונצבת לי שם על ראש ההר, ואיש לא יעלה עמך, וגם איש אל יראה בכל ההר, גם הצאן והבקר אל ירעו אל מול ההר. דאס איז א מורא'דיגע זאך, און obviously רש"י און חז"ל שיקן דיך דא צוריק צו ווען משה רבינו איז ארויף געגאנגען באקומען די לוחות הראשונות, און דארט איז ארויף געגאנגען עלה אתה ואהרן, און נדב ואביהוא זענען אלע ארויף געגאנגען, זאגט די אייבערשטער ניין ניין ניין, not again. רש"י זאגט דא א אינטערעסאנטע זאך, רש"י זאגט, אדער ס'איז רש"י אדער מדרש, איך געדענק נישט ווי איך האב עס געזען, יא רש"י, רש"י זאגט דא, פארשטייט זיך ס'איז א מדרש, ואיש לא יעלה עמך, זאגט רש"י, הראשונות על ידי שהיו בתשועות וקולות וקהילה שלטה בהן עין עין רעה, אין לך מידה יפה מן הצניעות. so, די לוחות הראשונות, איך וויל נישט איבערמאכן די זעלבע mistakes, די לוחות הראשונות איז געווען אסאך noise, fanfare, ס'איז געווען אתה אהרן, עס איז געווען קולות, יעצט לכאורה אין די ווארט קולות באהאלט זיך א מורא'דיגע מורא'דיגע message, קול ענות אנכי שומע, ס'איז די זעלבע קולות, לכאורה ס'איז דא דא א א א א א געוויסע מסקנא אז די fanfare וואס איז געווען ביים גיין נעמען די לוחות ראשונות האט געהאט אן עפעקט און און ס'האט זיך אויסגעקלאפט אין די אין די עגל. אז ס'קען זיין, איך זאג איך האב נישט קיין קלארע מהלך אין דעם, אבער ס'קען זיין אז, איך וויל נאר מעורר זיין נאך א נקודה דא אויכעט, אז, okay, ניין, לאמיר ערשט ענדיגן מיט דעם, אז ס'קען זיין אז אז די די חזל זאגן דארט ויחזו זבולון ויאכלו וישתו, ס'איז געווען דארט א געוויסע מצב פון קרבת אלקים אויף אזא מצב וואס האט נישט גענומען אין account די צניעות. און ווען די relation מיט די אייבערשטער איז אזוי out in the open און ס'איז אזוי lovey dovey, איז וואס גייט געשען דא איז אויב דו גייסט, דאס גייט ברענגען א עגל eventually, right? ווייל אויב דו דארפסט אויב די אויב די basically אויב די relationship איז געווען געבויט אויף אויף א מצב פון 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 ויחזו זבולון ויאכלו וישתו, מ'האט געזען און מ'האט זיך געפרייט, עס איז געווען שלמים, עס איז געווען מורא'דיג, און מ'איז ארויף מיט אסאך מענטשן, עס איז געווען אסאך noise, איז איז דאס דאס טויג נישט. איז וועגן דעם, ניין איז אויך, מ'דארף צופיל זען, מ'דארף צופיל פילן, מ'דארף זיך צופיל פרייען, דאס איז נישט גוט. אין לך יפה מן הצניעות. און די לוחות, ס'איז לוחות מ'דארף נישט זען, ס'איז נישט קיין עגל וואס מ'קען פילן, ס'איז נישט קיין, יא, דאס איז אין לך יפה מן הצניעות. איז וועגן דעם, איש לא יעלה עמך, וגם איש אל יראה בכל ההר, א מענטש זאל נישט געזען ווערן אין די גאנצע בארג, וגם הצאן והבקר אל ירעו אל מול ההר ההוא. און די, און אפילו מול ההר ההוא טאר נישט זיין קיין בהמות. דאס איז אפילו מער ווי מתן תורה, מתן תורה האט מען נישט דאס געזען. ס'איז אפילו מער ווי מתן תורה, אפילו מול ההר ההוא. פשט איז דא גייט זיין התגלות גרעסער ווי מתן תורה. דאס איז זייער אינטערעסאנט. ווייל פשטות מתן תורה איז געווען די גרעסטע התגלות וואס איז געווען. און די אמת איז, אויב מען גייט דא מתבונן זיין, דא דא א געוויסע ענדליכע pattern פון די instructions וואס משה רבינו געדארפט געבן פאר כלל ישראל פאר מתן תורה, אז זיי דארפן complete אל תקשה לי אשה, היו נכונים ליום השלישי, און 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 ס'איז דא כל מיני instructions, איז דא משה רבינו באקומט instructions, ווייל אזוי ווי כלל ישראל האט עס געדארפט elevate ן פאר מתן תורה, צו ארויסגיין פון זייערע מצב, צו ווערן exposed צו א געוויסע התגלות וואס זיי זענען נישט צוגעוואינט צו, איז משה רבינו דא ביחס צו משה רבינו'ס relation פון פנים בפנים, וואס איז וואס איז unbelievable, וואס איז נישט דא נאך א מענטש קיינמאל נישט וואס איז צוגעקומען צו משה רבינו'ס מצב פון פנים בפנים כדבר איש אל רעהו, ביחס צו דעם גייט דא זיין א פסקה זיין מוסר, ונצבת לי, מקום איתי, דו דארפסט ארויפקומען אין א פלאץ, ווייל די התגלות וואס גייט דא זיין, again, דאס איז, ווייל די אייבערשטער גייט דא זאגן פאר משה רבינו וקראתי בשם השם לפניך, משה רבינו גייט דא מגלה זיין פאר, די אייבערשטער גייט דא מגלה זיין פאר משה רבינו די מהות פון די שם השם, און די גאנצע, די גאנצע ענין וואס די שם השם represent, די שם השם וואס משה רבינו ווייסט שוין, וואס by the way מיט דעם איז משה רבינו שוין בעסער ווי די אבות, וארא אברהם צו ביי אל שם שם לא נודעתי להם, משה רבינו ווייסט יא די שמי השם, אבער יעצט משה רבינו נישט נאר גייט וויסן די שם השם, משה רבינו גייט פילן די שם השם, ער גייט פארשטיין די שם השם, ער גייט זען די אחורי פון די שם השם, ער גייט פארשטיין ווי אזוי די מהות פון די אייבערשטער שטעלט זיך אויס אין די מידות, אין די י"ג מידות של רחמים, אין די relation וואס די אייבערשטער האט מיט מענטשן, משה רבינו גייט פילן און זען אין א אופן וואס וואס קיינער האט נאך קיינמאל נישט משיג געווען. און וואס איז מורא'דיג דא איז, איין מינוט, איז ויפסול שני לוחות אבנים כראשונים, וישכם משה בבוקר, ויעל אל הר סיני כאשר צוה השם אותו ויחבא שני לוחות אבנים. און משה רבינו גייט ארויף מיט צוויי לוחות, צוויי ליידיגע שטיינער, און משה רבינו גייט ארויף, און ער גייט דארט מיט די שטיינער צו די פלאץ, צו די מקום אתי בצור. ער גייט ארויף מיט די צוויי שטיינער, און איך ווייס נישט פארוואס איך האב עס קיינמאל נישט קען זיין איך האב קיינמאל נישט געליינט חומש, איך האב קיינמאל נישט געכאפט אז ווען משה רבינו הערט די י"ג מידות של רחמים האלט ער צוויי ליידיגע שטיינער. און איך מיין דאס איז די גאנצע נקודה פון די לוחות שניות ליגט אין דעם, אז משה רבינו ווען משה רבינו האלט די צוויי לוחות, און בשעת ער האלט, פשט אזוי, בעצם די נושא דא פון די גאנצע לעצטע פאר פסוקים איז אז די אייבערשטער זאל צוריק קומען, און די אייבערשטער קומט צוריק, נישט נאר ער קומט צוריק אזוי ווי פריער, די אייבערשטער קומט צוריק, יעצט קומט די אייבערשטער, די אייבערשטער איז מחדש די ברית מיט כלל ישראל אין א אופן וואס נעמט humanity into account, ס'איז דא א beautiful beautiful מחלוקת פון די אבן עזרא און רבי סעדיה גאון, יעצט די אבן עזרא בעצם האלט רבי סעדיה גאון צו די העכסטע esteem, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, יעצט דא זאגט ער אזוי, רבי סעדיה זאגט אז די לוחות שניות איז געווען חשוב'ער ווי די לוחות ראשונות. און ער גיבט זיבן סיבות, רב סעדיה, פארוואס די לוחות שניות איז געווען בעסער פון די לוחות ראשונות. כל מיני סיבות. אז מען זעט דא אז אז ס'איז געווען דריי ברית'ס אויף דעם, שטייט אין כרת ברית, שטייט אויף דעם כרתי ברית אתך, בקיצור דברי הברית, ס'שטייט אויכעט, בקיצור אז ורביעי כי בם חלק מהשמים והארץ, אז דאס האט א חלק פון שמים, עס האט א חלק פון ארץ, און אזוי ווי א גוף בני אדם. החמישי ווייל ווייל די פיפטע סיבה איז ווייל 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 דאס די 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 לוחות ראשונות האט משה רבינו אראפגעברענגט י ז תמוז, און דאס האט משה רבינו אראפגעברענגט יום כיפור, סאו ס'איז א מורא'דיגע זאך. און מ'זעט אז משה רבינו האט קרן אור פניו, זיבן סיבות. יעצט וואס איז זייער אינטערעסאנט יעצט, אבן עזרא really doesn't appreciate this, ממש, כאילו, און איינער פון די גרסאות שרייבט ער דא אז איינער וואס קען אזוי רעדן איז חייב סקילה, ממש, און ער גייט אויף א rant וואס איז ממש ממש אז ס'איז absolutely ridiculous און unacceptable און כמעט כפירה ממש צו זאגן אז די צווייטע לוחות איז געווען חשוב'ער פון די ערשטע לוחות, בעיקר בראש ובראשונה אז די ערשטע לוחות איז געווען מעשה אלהים, right די ערשטע לוחות איז געווען חרות ממלאך מוות, די ערשטע לוחות איז געווען מ' וס' בנס אוי אויבן, ס'איז געווען די העכסטע מין לוחות וואס איז געווען, ווי קען רב סעדיה זאגן אז די לוחות וואס משה רבינו האט פוסל געווען פון physical גראבע פראסטע ערד איז חשוב'ער ווי די לוחות הראשונות? דאס האט מיך דערמאנט פון נאך א מחלוקת רב סעדיה גאון און אבן עזרא, וואס אבן עזרא גייט similarly violent, און דאס איז אין פרשת משפטים, זיי האבן גערעדט פון בקיצור אמאל, צו מענטשן זענען גרעסער אדער מלאכים זענען גרעסער. און רב סעדיה זאגט אז מענטשן זענען גרעסער פון מלאכים, ווייל אלע מלאכים זענען דא צו protect ן מענטשן, און די גאנצע בריאה איז דא פאר מענטשן, און ממילא מלאכים זענען דא צו אויספירן די אייבערשטער'ס רצון מיט מענטשן. און אבן עזרא גייט אויף א ער גייט אויף א rant, איך זאג דיר קענסט דיך די ווערטער וואס אבן עזרא זאגט דארט אויף רב סעדיה, ממש אז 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 ס'איז נאריש גערעדט און ס'איז גראב גערעדט און ס'איז און ס'איז גאווה און whatever, ממש אויף א געפערליכע אופן. און איך האב פארשטאנען, לכאורה איז ממש לשיטתו. די שאלה דא איז, און לכאורה, יעצט וואס אבן עזרא זאגט איז מורא'דיג, יא, ווי קענסטו זאגן אז א מלאך, פשט אז, יא, אזוי ווי איך קום צו דיך און איך זאג דיך אז אז דו ביסט חשוב'ער פון משה רבינו, דו ביסט חשוב'ער פון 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 די בעל שם טוב, וואס גייסטו זאגן? יעצט כ'וועל דיר זאגן אזוי, יעצט obviously gonna kick, וועסט מיך ארויסווארפן פון די הויז, וואס, איך בין עפעס א מחותן בכלל, דו זאגסט מיך די ווארט אברהם אבינו ווער איך I cease to exist, right? יעצט, יעצט, וואס איז די, וואס איז די comeback? ניין, די comeback איז אז דווקא אונז אין אונזער דור, און דו מיט דיין smartphone ביסטו הייליגער פון משה רבינו, יא? יעצט, א מענטש reject דאס obviously, ווייל ס'מאכט נישט קיין sense, ס'איז ridiculous. אזוי דארף א מענטש פארשטיין, אז אויב איך זאג דו ביסט חשוב'ער ווי א מלאך, ווייל דו ביסט physical האסטו נישט גערעדט צו די זאך, וואס הייסט? פארקערט, א מלאך איז א מלאך, א מלאך איז א שטיק געטליכקייט, א מלאך איז א שטיק אור, א מלאך איז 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 א רוחניות'דיגע being וואס האט נישט קיין שום אחיזה אין physical מציאות, ווי קענסטו זאגן א מענטש איז גרעסער פון א מלאך? אבער דאס גופא איז און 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 פאר די זעלבע סיבה פארוואס א מלאך איז גרעסער פון א מענטש, איז די לוחות הראשונות גרעסער פון די לוחות שניות. אבער רבי סעדיה טענה'ט פונקט פארקערט. רבי סעדיה זאגט אז די גאנצע נקודה דא איז די story, די story איז humanity. די מעשה פון די תורה איז נישט די מעשה פון די אייבערשטער, כביכול אין די אייבערשטער'ס אפיס. די story פון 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 די גאנצע תורה, די נקודה פון די תורה, די מטרת הבריאה, די רצון פון די אייבערשטער אין די גאנצע מעשה איז בשביל ישראל שנקרא ראשית, בשביל בשביל התורה שנקרא ראשית. און דאס איז די מעשה ווי אזוי מענטשן, physical מענטשן, משמים וארץ, אזוי ווי עס איז דא לוחות וואס האבן א חלק פון שמים וארץ, אזוי ווי עס איז דא א מענטש וואס א מענטש איז א חלק פון שמים וארץ, דאס איז די story, דאס איז די מעשה, דאס איז די נקודה, און ממילא א לוחות וואס נעמט humanity און physicality into account איז סאך חשוב'ער ווי לוחות וואס נעמט נישט humanity into account. ווייל ווייל לוחות שניות, יעצט צו ס'איז ווייניגער רוחניות, יא, אבער די סיבה פארוואס די ערשטע לוחות האבן נישט געקענט last ן איז געווען ווייל די גאנצע ווייל ווייל די ווייל די base, די foundation פון די relationship וואס די לוחות ראשונות האט אוועקגעשטעלט איז געווען completely completely רוחני, ס'האט בכלל נישט גענומען די מלאך המוות into account, ס'האט נישט גענומען די שטן into account, דו ווייסט ווער נעמט יא מלאך המוות into account? מיך! right? איך בין א physical being, און איך האב physical רצונות, און מה לי ילוד שבעיני, right? מה לי ילוד שבעיני, דאס איז אונזער story, אונז זעמיר ילוד האשה, אונז האמיר תאוות, אונז האמיר רצונות, אונז האמיר עבירות, אונז האמיר, און ממילא אויב דו האסט א לוחות וואס נעמט נישט דאס into account, גייט די לוחות נישט last ן און די לוחות גייט צובראכן ווערן, נישט בדיעבד, לכתחילה, ווייל לוחות וואס זענען אזוי הייליג זענען צו הייליג. תרועה כל השמים, יא די לוחות קענסטו געבן אין הימל, דאס איז לוחות, און וועגן דעם זאגט רבי סעדיה אז די צווייטע לוחות דווקא ווייל ס'איז מער physical, און דווקא ווייל ס'איז ווייניגער theoretically הייליג, אבער הייליג מיינט נישט דאס וואס איז געטליך, הייליג מיינט וואס קען אריינברענגן, וואס האט די capacity אריינצוברענגען קדושה אויף דער וועלט. דאס מיינט הייליג. וועגן דעם איז א מענטש הייליגער ווי א מלאך. א מענטש איז נישט הייליגער ווי א מלאך ווייל ער איז ווייניגער, ווייל ער איז מער רוחניות'דיג. ניין, א מלאך איז א שטיק רוחני און א מענטש איז חומרי. און די סיבה פארוואס א מענטש איז מער הייליג ווי א מלאך איז ווייל א מענטש קען טון מצוות אויף דער וועלט, א מענטש קען ארבעטן אויף זיך, א מענטש קען אריינברענגען רצון השם אויף דער וועלט, און א מענטש קען זיין אברהם אבינו. א מלאך קען נישט זיין אברהם אבינו, א מלאך קען נישט זיין א בעל שם טוב, און א מלאך קען נישט טון חסד, און א מלאך קען נישט טון, קען נישט היטן אויגן. right? דאס איז די סיבה פארוואס א מענטש איז גרעסער ווי א מלאך. יעצט אוודאי א מלאך איז מער, פאר יענע סיבה די לוחות שניות, וואס די לוחות שניות זענען אויף די foundation פון אונזער humanity, ס'איז געשריבן געווארן דווקא, יעצט don't let, מען דארף appreciate ן די symbolism פון די פאקט אז די לוחות שניות איז איז די אייבערשטער וכתבתי על הלוחות, די אייבערשטער גייט שרייבן, משה רבינו שרייבט נישט, די אייבערשטער גייט שרייבן, וכתבתי על הלוחות, אויף וועלכע לוחות? אויף די לוחות וואס זענען physical, אויף די לוחות וואס משה רבינו נישט די אייבערשטער האט פוסל געווען, און די אמת איז וואס מיינט דאס? דאס מיינט אז אז די גאנצע relationship, די גאנצע ברית יעצט, איז א ברית וואס משה רבינו האט געשאפט, ווייל דאס איז די גאנצע מעשה, משה רבינו האט צוריק געשלעפט די אייבערשטער אין די ברית מיט כלל ישראל, ביי דעם זאגט די אייבערשטער פאר משה רבינו, מאך די לוחות, ווייל דאס איז די נייע ברית, די נייע ברית איז א ברית וואס משה רבינו פון זיין human perspective, פון זיין perspective פון פארשטיין מענטשן, פון פארשטיין, פון פארשטיין א מענטש וואס איז חוטא, פון ידעת העם כי ברעה היא, פון משה רבינו וואס פארשטייט מענטשן וואס זענען, און משה רבינו קומט פון יענע פלאץ, און משה רבינו ברענגט זיין human חלק אריין אין זיין אין די לוחות, און אויף דעם שרייבט די, דאס איז די ultimate שותפות פון רוב רבותינו ר' אברהם לעשות, דאס איז די ultimate שותפות פון רוחני און גשמי, דאס represent באמת כלל ישראל און ס'רעפרעזענט די אייבערשטער. די אנדערע לוחות האבן נאר represented מלאכים, אני אמרתי אלהים אתם. און וועגן דעם ווען משה רבינו, again, ווען משה רבינו האלט דא צוויי ליידיגע שטיינער, און ער האלט די צוויי ליידיגע שטיינער, יא, וואס געשעט? בשעת ער האלט די צוויי ליידיגע שטיינער, ער קריכט ארויף, ווי קריכט ער ארויף? צום מקום איתי, און דארט וואס געשעט? דארט איז די התגלות אין י"ג מידות הרחמים. פשט איז אז אז די י"ג מידות הרחמים זענען seared into the stones. די אייבערשטער מ'קען זאגן נאך ער זאגט די י"ג מידות הרחמים. יא, ברענג ארויף די שטיינער. וואס דארף משה רבינו האלטן די שטיינער ווען ער הערט די י"ג מידות הרחמים? ווייל די י"ג מידות הרחמים שטייען אויף די שטיינער. יעצט זיי שטייען נישט אין די ווערטער, אבער זיי שטייען אויף די paper. די גאנצע די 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 איך געדענק איך פלעג ס'איז זייער א נארישע משל, אבער איך ווייס נישט וואס איך זאגן ווייל ס'איז א distraction. אבער קענסט נישט איינהאלטן. באב ראס, איך ווייס נישט איינער האט אמאל געוואטשט באב ראס. באב ראס, אויב איינער וויל אמאל ארויסזאונען, באב ראס איז א painter, ער פלעגט פעינטן, בקיצור ס'איז דא הונדערטער ווידיאוס פון אים פעינטן און ער רעדט, ס'איז מורא'דיג, ס'איז גוט זייער גוט פאר געוויסע מין דאס, איז מ'זעט ווי ער גרייט אן די canvas, so ער paint, ער paint, ס'נעמט בערך א שעה די painting, און ער paint, און מ'קען וואטשן פשוט פעינטן, און ס'נעמט אריין א מענטש אין אזא zone, איך קען נישט פעינטן, איך האב קיינמאל אפילו נישט געטרייט, אבער אבער מ'זעט ווי מ'פרעפעירט די canvas, די canvas פון א painting איז האט א ריזיגע השפעה, יעצט נישט פשט אז מ'מאכט א painting, יא, דו מאכסט paint אויף א canvas, אבער נאכדעם איז דא ווי אויב פארדעם לייג איך א געוויסע layer פון עפעס, איך מאך עס נאס, אדער איך לייג א געוויסע gloss אויף דעם, אדער אסאך מאל מאכט מען עס שווארץ, יא דו קענסט זען א painting וואס איז אויף א שווארצע canvas, אדער אויף שווארצע paint, יא, פשט איז אז דאס איז נישט די painting, דאס איז די backdrop פון די painting, די גאנצע painting גייט ווערן expressed דורך דעם. די backdrop פון די לוחות שניות איז די י"ג מידות הרחמים. דאס איז די paper אויף וואס ס'ווערט געשריבן די לוחות שניות. די י"ג מידות הרחמים, משה רבינו דארף האלטן די ליידיגע לוחות, שטייט נאך גארנישט ווייל מ'קען נאכנישט שרייבן. משה רבינו האלט די ליידיגע לוחות און די אייבערשטער זאגט השם השם אל רחום וחנון ארך אפים נאכדעם וואס די אייבערשטער זאגט עס יעצט קען מען שרייבן. ווייל אויף די foundation און אויף די premise און אויף די און אויף די infrastructure גייט שטיין די צווייטע ברית. די צווייטע ברית איז א ברית וואס שטייט אויף רחום וחנון ארך אפים, אויף דעם שטייט עס. און וועגן דעם יעצט ווען אונז האמיר א relation מיט די אייבערשטער, איז נישט קיין relation פון חירות ממלאך המוות. ס'איז נישט קיין relation פון גארנישט. ס'איז no שייכות. ס'איז very much יא דא דארט מלאך המוות. שכחה, אלע זאכן וואס חזל זאגן די חילוק צווישן לוחות ראשונות און לוחות שניות. אבער וואס וואס די foundation פון די ברית איז רחמים. דאס איז עס, ס'איז רחמים. רחום וחנון. דאס איז די foundation פון די לוחות שניות. און דאס דארף שטיין. יא ס'שטייט, ס'שטייט נישט אין די אותיות. ס'שטייט אין די ווייס. ס'שטייט אין די back פון די painting. דארט שטייט, אונטער יעדער איינער פון די עשרת הדיברות שטייט נאך א מידה. רחום וחנון, אונטער יעדער איינער. דאס איז דאס איז די משמעות, וועגן דעם דארף עס משה רבינו האלטן. משה רבינו גייט דארט ארויף, און די נעקסטע פסוק איז איז די י"ג מידות הרחמים. איז so דאס איז ווי אונז זעמיר געגאנגען פון די אייבערשטער זאגן עמך ולא עמי, צו גיין צו א פלאץ ווי די אייבערשטער איז מחדש די ברית, און מחדש די ברית אויף א אופן וואס משה רבינו האלט physical לוחות, צוויי ליידיגע לוחות, און ער שטייט און ער איז ארויפגעגאנגען צו די העכסטע פלאץ ווי א מענטש איז אמאל ארויפגעגאנגען, צו די point ווי מ'האט געזען אפילו עס איז העכער ווי מתן תורה ווייל אפילו מילא הר ההיא, און עס איז נישט אזוי ווי די לוחות הראשונות וואס דארט איז. די אמת איז, דו ווייסט וואס ביי די לוחות הראשונות האבן מענטשן געקענט זיין אויף די בארג? ווייל ס'איז נישט מעלה מוריד. פשט אזוי, אויב דו דארפסט human, אויב ס'איז נישטא קיין human input און אלץ קומט פון אויבן, איז קען קען ער זיין דארט, ער באדערט קיינעם נישט ווייל ער איז דארט, ווייל ס'האט גארנישט מיט דיך anyway. אבער אויב אויב ס'איז דא א געוויסע שותפות דא צווישן משה רבינו איז ערשטנס קיינער קען נישט דארט זיין ווייל זיי זענען אלע זיי אלע האבן א חלק אין די עגל, so זיי בכלל טארן נישט דארט זיין, right? ס'איז נאך א נקודה. איש אל ירא בכל ההר איז איש לא יעלה עמך איז זאגן איך ווייס נישט צו ס'איז חזל אדער זיכער אין די מפרשים האב איך געזען אז עס גייט ארויף אויף אהרן הכהן. אז פארוואס טאר ער נישט, עלה אתה ואהרן, דא טאר ער נישט ארויף גיין. פארוואס שטייט נישט זיין נאמען ווייל מפני כבודו איז נישט געשטאנען. אבער יהושע ווייס איך נישט. עס איז דא וואס זאגן אז ס'מיינט יהושע. אבער איך ווייס נישט וועגן יהושע. לכאורה יהושע אויך נישט. צו יענע פלאץ יהושע האט לכאורה נישט געקענט ארויף גיין. אבער אבער יהושע האט נישט קיין פארט פון דיין גלויבן. יא אבער איך ווייס נישט צו ער על כל פנים אבער ס'מיינט אז קיינער קען נישט מיטגיין דארט יא דאס איז א דאס די איז גלות איז דאס איז עפעס וואס וואס קיינער פארשטייט זיך האט נישט די capacity פאר דעם און און שוין יעצט איין מינוט לאמיך פשוט א מקום איתי איך האב געוואלט לערנען די רמב ם אויף מקום, א מורא'דיגע רמב ם אויף מקום, פרק ח' אין מורה נבוכים, דארט זאל קוקן, איז דא א גאנצע שמועס דא צו די אור וואס משה רבינו האט געזען איז א אור, איז טאקע א אור, אדער ס'איז אלץ א השגה, יא, איז רבי אברהם אין רמב ם זאגט אז דא א שטיקל מחלוקת צווישן רבי סעדי' גאון און זיין טאטע, צו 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 משה רבינו האט געזען א אור, איז געווען any expression פון א אור אדער ס'איז נאר געווען א השגה? און ער זאגט אז לכאורה איז a little bit of both, נישט קיין גרויסע, נישט מעלה מוריד אויף א גרויסע אופן, מיניג לעת עתה, דאס קען מען אלעס אפשטופן פאר די נעקסטע שיעור, וואס איז דאס? אה, איין מינוט, לאמיר זען, דא האב איך געשריבן אפאר זאכן. אה, ס'דא א נקודה, סתם, א גוטע חבר מיינע הייסט יוסי בנימין, א גרויסע עניו, סאו כ'גיי נישט זאגן זיין לעצטע נאמען, איין מינוט. איך ווייס נישט ווי דאס שטייט, anyway. איך מיין מ'האט אלעס געזאגט עס איז. פיין. איז ווי האלטן אונז דא? וואס האב איך אנגעהויבן זאגן א מינוט צוריק? אה, יוסף בנימין. ער זאגט א מורא'דיגע נקודה. ער זאגט, עס איז completely נאר למען שלימות הסוגיא. עס איז נישט יעצט וואס מען האט געשמועסט. ווי לאנג גייען אונז שוין? 12. so, יוסף בנימין זאגט, לאמיר גיין all the way צוריק. זכור, משה רבינו זאגט זכור לאברהם ליצחק ולישראל לעבדיך אשר נשבעתי להם בך. וידבר אדם עבד זרעך וזרעך אשר נשבעתי. יא? נאך די לעולם. ונח בשם האבן אונז געפרעגט, בשעת מ'האט עס געלערנט, אז ס'קען זיין דאס וואלט מקוים געווארן דורך משה אויך. ס'איז געווען דא א שטיקל דין ודברים וועגן דעם. צו דאס וואלט געקענט מקוים ווערן דורך משה. זאגט ער א מורא'דיגע נקודה, ס'איז ממש ניכרים דברי אמת. ער זאגט אזוי. אונז זעמיר בני אברהם יצחק ויעקב. פארוואס זעמיר אונז נישט בני נח? בני אדם? בני איך ווייס נישט וועם, שם ועבר? זעמיר דאך בני שם ועבר, פארוואס רופן אונז זיך נישט בני שם ועבר? ווייל אונזער story הייבט זיך אן ביי אברהם אבינו. יעצט איי נח technically איז א חלק פון אונזער story, יא but נח ס'איז גארנישט געקומען פון יענע story, ווייל יענץ למעשה איז דא א הפסק פון עשרה דורות, און ס'איז גארנישט געשען מיט anyone else וואס איז געווען אין יענע עשרה דורות, so אונזער מעשה, אונז זעמער בני אברהם ויעקב, אונז זאגן מיר נישט אלוקי נח אלוקי שם. זאגט ער, ווען דער אייבערשטער וואלט אויסגעמעקט כלל ישראל און וואלט אנגעהויבן כלל ישראל פון משה רבינו, איז האט עס שוין גארנישט מיט אברהם יצחק ויעקב. די story פון כלל ישראל, פון כלל משה, whatever you want call it, וואלט זיך אנגעהויבן מיט משה רבינו. משה רבינו וואלט געווען זייער patriarch, און אברהם יצחק ויעקב איז נישט נוגע ווייל ס'איז גארנישט געווארן פון אברהם יצחק ויעקב. פארקערט, רוב פון די זרע אברהם יצחק ויעקב זענען פארלוירן געווארן. און ממילא איז משה אוודאי וואלט עס נישט מקוים געווארן, דאס זאגט ער זכור לאברהם ליצחק לישראל עבדיך אשר נשבעת להם בך, אז די נקודה איז אז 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 די אייבערשטער האט געמאכט א ברית מיט אברהם יצחק ויעקב, און די ברית איז געווען אז זייערע קינדער וואס זיי זענען זיך מתייחס נאך זיי, וואס זענען טוען זייער ענין פון די דרך השם לעשות צדקה ומשפט, אונזער חינוך וואס אונז האבן פון אברהם אבינו דורך דעם אין מצרים, דורך, דאס איז אונזער story. און ממילא אונז האבן אויב אויב ס'וואלט אלץ אויסגעמעקט געווארן ס'וואלט restart ט מיט משה רבינו וואלט עס געווען א גאנץ אנדערע legacy ס'וואלט געווען א גאנץ אנדערע story און די אבות וואלטן געווען completely meaningless און וועגן דעם איז דאס סתם א מורא'דיגע מורא'דיגע נקודה איז אבער למעשה וואס אונז האבן היינט געזען איז אז ס'איז דא א גילוי אן זכות אבות וואס דאס איז א גילוי מצד די רחמים און די מידות פון די אייבערשטער אליין און דאס איז אז די אייבערשטער נעמט און אז ס'איז דא אז ס'איז דא אמאל וואס מצד די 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 רחמנות פון די אייבערשטער און מצד די מידות פון די אייבערשטער איז דא א מקום פאר אונז קליינע גראבע מענטשן און אונזערע עבירות. יעצט פארשטייט זיך מען דארף תשובה טון. די י"ג מידות של רחמים איז אזוי ווי איך האב געזאגט פריער נישט קיין cheat code. ס'איז נישט אז מען זאגט עס און בום און אלעס ווערט בעסער. ס'אינוואלווד תשובה, ס'אינוואלווד סור מרע, ס'אינוואלווד עשה טוב, ס'אינוואלווד ויסבולי, whatever, ס'אינוואלווד די reflection וואס מ'דארף האבן בלא ששי ישעדיום. אבער ס'דא מקום פאר רחמים, וחנותי אשר רחם ורחמתי את אשר ארחם.